Vítáme vás... Kurva. To si spravil na schvál, nerob. Vítáme vás u našeho dalšího dílu naší talk show jménem Spicy Talk. Dneska tady není nikdo jiný než samozřejmě já a moje kolegyně. Domča Aladžia. A dneska tady máme velice speciálního hosta. Někteří by si řekli, že to je hodně divná sestava. Já si myslím, že to je velmi perfektní sestava. Mě už v tomhle světě fakt nic nepřekvapí, takže není to nikdo jiný než... Dušan! Kačaba. Ahoj. Jak? Co jsi řekla? Kašaba? Kajaba? Kačaba, jak Ej, ale popravdě já jsem neřekl příjmení, protože jsem si teď nevěděl. Já jsem vás na schvál nechal Kačaba takto. nebo Kajaba? Tak začneme Kajaba. tím, jak se tvoje jméno jako přesně vyslovuje. Ďakujem za pozvanie. A to, že či sa tu budem cítiť príjemne, záleží len od vás. Už se cítí. Nuceně. Neviem, čo tu vlastne robím v tejto zostave. Feláci jsme z Dušky. Ale ne, však ideme sa porozprávať. Uvidíme, že ako si ma chcete pohnevať. Hneď na začiatku. Já mám, než začneš ty, první otázku, já mám takovou doplňující otázku. Co říkáš na Domči šaty dneska? A není to zelená, takže dobre. Okay. No, tohle už je moje barva. Áno. Ani ne. Ještě, že nemá ty skinny jeany. To by bylo horší. Dneska to tady bude ostrý. Tak já bych začala, tak jak se vyslovuje tvé příjmení? Když jsem to hned na začátku pokazala. No, Kajaba. Kajaba, ne Kačaba. Nie. A to je slovenské příjmení normálně? Nepozeral som si, alebo neštudoval som svoju históriu. Ale rodiče máš preziska. normálně Slováku. Áno, jasné. Jo. Tak Ja jo? som není na pol Ital. Okay. To tady nikdo. Tak začala bych otázkou, kdo je vlastně Dušan? Kdo jsi, čemu se věnuješ, co plánuješ do budoucna, kolik ti je let, prostě se nám hezky představ. Ťažko sa takto nejako ohodnotiť alebo respektíve opísať. Ja som taký normálny muž, by som povedal. 33-ročný, všetci to vedia, neviem, prečo sa pýtaš. Někteří třeba tě neznají. Někteří tě naši Ale neznají. diváci. nie, jasné, ale tak je to veľmi ľahko dohľadateľné. A som taký nadšenec športový, vieš, že fakt milujem šport a zdravý lifestyle. A bol som teda to, čo ma asi najviac nejako dostalo do povedomia tohto showbiznisu, ak to tak môžem nazvať, tak je Love Island. Tak, a samozrejme Domi Aladža. K tomu se samozřejmě všechno dostaneme. Ty jsi byl v Love Islandu? Hej, ale iba polovicu. Lebo potom ma niekto vymenil, tak akože nehorázne, úplne zbytočne. Tak tomuhle se vyjádříme později, hezky. Jaký sport tě baví nejvíc? Nebo Najviac, dělal jsi nějaký profesionální? Profesionálne asi na takej najvyššej úrovni som robieval americký futbal. Som hrával americký futbal za Nitru. Minulý rok, tento rok som sa rozhodol ísť aj z dôvodu toho, že by som do toho nevedel dávať 100%, čo znamená, že ty keď ideš hrať americký futbal, tak tvoji spoluhráči sa na teba musia 100% spolahnúť a ja by som im nevedel dávať až tých 100%, keďže sa venujem zároveň aj fitnessu a fitnessu do takej miery, že sa snažím súťažiť. A mňa to veľmi naplňa, baví. Je to proste niečo, kde vidím a posúvam také tie limity svojho tela. A toto ma ako keby že najviac naplňa, preto som sa rozhodol ísť tento rok výhradne že len fitness, lebo sa mi to nedá ako keby že klbiť s americkým futbalom. Ono je to úplne, že protipóly sú to tých športov. A keď som vlastne to spravil minulý rok prvýkrát, tak to bolo také, že moje telo bolo po súťaži veľmi náchylné na hociaké zranenie, kde vlastne aj na konci tej sezóny už som bol tak vyčerpaný aj z toho, že ja žijem v Bratislave a tréningy sme mávali vyhradené v Nitre. A tým, že vlastne Nitra Knights hrá najvyššiu českú ligu, tak sme chodevali často do Čiech na zápasy. Takže ma to veľmi tak unavovalo celé a tým pádom vlastne som si aj natiahol triesla, takže som bol potom limitovaný ako keby
nie len vlastne z toho amerického futbalu, ale zároveň potom aj z toho cvičenia, vieš, že som nemohol robiť všetky cviky tak ako predtým. Takže som si musel jednoducho vybrať, nebolo to úplne ľahké rozhodnutie, ale zjavne to bolo veľmi správne rozhodnutie, nakoľko chalani tento rok vyhrali celú Českú ligu. Je to prvýkrát, čo... To není náhoda, Dušky. Tomu ver. Ale musím říct, že já jsem to tak měl taky, že já jsem hrál teda na nejvyšší úrovni florbal a já vždycky, když jsem tomu týmu se dařilo, extrémně, a vždycky, když jsem tam došel, tak se rozpadl. Takže já to úplně filuju. Vieš čo, ono strašne dobrý manšaft postavili chalani a aj management majú fakt, že vynikajúci a určite si to zaslúžili vyhrať. A hovorím, len som chcel dodať, že vlastne to bolo prvýkrát, čo slovenský klub vyhral najvyššiu Českú ligu v americkom futbale, takže... Hezky. Gratulujem. Big up. Moc gratulujem. Chybí ti to? Jasné, akože je to moja srdcovka, vieš, ale už mám svoj vek a už je to telo proste náchylnejšie na... Nevypadáš. Ďakujem. A dám sa zafarbiť. Okay. Pôjdem do Turecka, dám si nastradiť vlasy. Já tam mám kontakty. Tak je mi jasné, napíšem ti. Já ti dám trošku těch plešek, možná navíc, trošku nabarvím. Práve, že chcem ísť do toho Turecka, aby som tie plešky nemal, vieš. Tak... No tak já je mám, tak nevím, co s tím, jak ti můžu pomoct. Tak do Turecka. Tak pojďme všichni 3. A chtěl by se zvrátit k vlastně závodění? Počkaj, k americkému, či... Ne, k fitness. Fitness, vlastne akože ja som s ním nikdy neprestal, len teraz, jak som sa vrátil z Vily, tak mám také hektickejšie obdobie, nakoľko to je proste úplne niečo nové pre mňa. Ja som v živote v tejto sfére sa nejakým štýlom neorientoval. Je to pre mňa úplne nové a tým pádom je to niečo hektickejšie pre mňa. A momentálne som nebol cvičiť, takže som taký, že úplne, že nesvoj. Že na jednej strane sa snažím venovať tým novým veciam, povinnostiam a tak ďalej. Je to úplne niečo iné, lebo keď to porovnáš vlastne so klasickým zamestnaním, tak prídeš, odrobíš si, odídeš a venuješ sa. Ale tuto je to proste non-stop nejaký cyklus vecí, ktoré sú jednak nové pre mňa. Komunikuješ, hej, proste nemám voľné víkendy napríklad, lebo keď sú nejaké akcie, na ktoré som napríklad pozvaný, tak je to pre mňa niečo nové, takže sa tam rád ako keby, že nejakým štýlom ukážem a zažijem, spoznám nových ľudí. A to je taký hlavný dôvod, že pre mňa ani není to, že ukazovať sa niekde, ale také, že môžem spoznať tých rôznych ľudí, lebo si myslím, že dobré vzťahy a dobré kontakty ti v tejto sfére vedia to je nejvíc dôležité. Dosť veľa ako kebyže pomôcť. Skvělý. Sypal jsi někdy duši? V živote nikdy. Ani neplánuješ třeba, protože Pája říkal, že chce závodit dál, víš, kulturistice. Tak ale Pája má 23 rokov, vieš. No jasne. Takže, alebo koľko? 23, že? Jo, myslím si, že jo. Takže... jak já, Pája? A jo. Akože ono, ja som proti tomu, ja chcem zistiť, že čo moje telo dokáže naturálnou ten formou, maximum vieš. Proste. Hej, a jednoducho, už teraz, keď sa porovnávam napríklad s chalanmi, ktorí možno, že teraz akurát nesypú, ale niekedy v živote sypali, tak už to neznamená, že keď si niekedy sypal a už nesypeš, že si natý. No jasne, vieš? určite no. Takže to telo sa úplne inak správa a ja viem, že mám veľmi dobrú genetiku a keby som náhodou niečo takéto chcel ísť, vyskúšať, tak by ma to posunulo milovými krokmi, lebo v podstate cvičím od 19. To není, že cvičím 2 roky a teraz chcem preraziť vo fitness influencerstve a nasypem sa, vieš, len aby som bol zaujímavý. Že ja som chcel byť stále multifunkčný, vieš, mať také telo, čo dokáže spraviť, že všetko. Aby som si dokázal zahrať plnohodnotne futbal, alebo americký futbal, basketbal, volejbal. Ja cez leto milujem beach volejbal. Je pre mňa fakt, že super, vieš. Takže taká tá komplexnosť tej funkčnosti toho tela je pre mňa viacej ako... A ja viem, že by mi to mohlo pomôcť, lebo už vlastne čím dlhšie človek cvičí, tým je ten progres malejší. Toho rastu svaloviny alebo tak stále menší a menší. Čiže by mi to určite pomohlo, ale radšej ostanem taký pri sebe. Ale vypadáš ve formě, když jsi teď necvičil. Na 33 let dobrý. Že? Brácho. Na 30? To není 45. To není tvoj ročník, čo? Možná právě jo. No právě, jdeme dál. Já mám další otázku. Ty jsi už to tak nakousl právě, že teďka zažíváš úplně nový věci, prostě co jsi nikdy neměl. I když jsi byl dávno už předtím, nebo dávno, v reality show v jedné už jsi byl. A zkomplikovalo ti to nějak tvůj osobní život, nebo jsou nějaký negativa, který vnímáš, který bys nejradši odstranil třeba?
Vieš čo, negatíva, akože není to v nejakom veľkom meritku, že by sa ma to vedelo veľmi dotknúť, no lebo našťastie je to všetko o mne. Vedel by som si predstaviť, že by to bolo horšie, alebo respektíve, keby by som to vnímal oveľa negatívnejšie, by bolo, keby to zasahovalo moju rodinu. To by bolo pre mňa niečo, čo by som asi sa potom k tomu aj nejako, vieš, riešil, alebo tak. Ale takto nad tým mávnem rukou, lebo v podstate, ak sú nejaké hejty, našťastie ich je relatívne málo, tak sú to od ľudí, ktorí ma v živote nepoznali, ktorí proste videli niečo buď v telke, alebo videli nejaký podcast, alebo nejaký TikTok a tým pádom... Něco konkrétního? A tým pádom si majú, vieš, len obmedzený pohľad na tú vec a tým pádom to pre mňa nemá ako keby, že takú relevanciu. Super. Tak asi tohle je téma, které bude nejdelší. Je to taky nejzajímavější, si myslím, protože tahle sestava je velmi spicy, bych řekla. A už bych se chtěla zeptat na otázku Love Island a vše okolo Love Islandu. Takže Love Island a vše okolo toho. Tak já bych začala asi tím proces rozhodlí to Love Islandu a jak ti ta myšlenka napadla. A taky víme, že jsi byl úplně první muž, který vstoupil do vily mezi ženy. Tak jak jsi cítil v takové pozici? Takže jsem měl takový privilegium. Jo, měl jsi privilegium, jestli to bylo výhodnější, nebo jestli jsi byl více nervózní, tak začni asi tím. Začnem od začiatku. Áno. Takže prečo? Není tajomstvo, že ja som bol zamestnaný a není ani tajomstvo, že teda už to není tajomstvo, že som bol tak nejako nespokojný v tom zamestnaní. Aj celkovo ako keby v takom tom mojom živote, lebo som si žil fakt, že stereotypný život a to si asi neviete predstaviť, lebo to bolo, že 5 krát do týždňa robota na 8 hodín a potom fitko 5 krát do týždňa. Vieš? A tak to išlo non-stop 3-4 roky. Potom posledné 2 roky som sa rozhodol, že by som to chcel vyskúšať súťažne. Ale už ma to tak nejako psychicky, mentálne vyčerpávalo celé. Ani tie okolnosti v práci, lebo ja mám rád, keď môžem niekam rásť celkovo, že mám takú tú víziu kariéry, že sa mám kam posúvať dopredu. A tuto som ju nedostal. Respektíve nemal som ju po určitom čase. Tak som stretol vtedy Adama Sedra. A sme sa začali kecať, ja som ho evidoval, ale nevidel som v podstate dovtedy žiadnu sériu Love Islandu a mal som na to taký vyhranený názor. Fakt? Negatívny. Hej. Ale bol to taký, že len čo som videl proste nejaké útržky buď na Instagrame alebo tak a jednoducho, že tam v živote nepôjdem, hej. Ale potom som stretol Adama a hovorím, že my sme sa nejako začali rozprávať o tom a on tak nenútene to začal podávať, vieš, a tak. A ja, že OK, že kvôli tebe si to pozriem. A ja som začal pozerať vlastne ten celý priebeh tej 3. série a mňa to normálne, že chytilo. Že ono to bolo tak super natočené, takže... To má ta nová, no. To ako ten budget je vysoký. Dávam shoutout Samovi Jaškovi. Jakože celý ten Love Island je fakt, my jsme na to koukali na začátku od první. A Kačce vlastně a Vlaďce všem vlastně celé té produkci, která na tom má nějaký podíl. A my jsme koukali od první série a říkali jsme si, wow, tohle je fakt jako zahraniční tvorba. Že ten Love Island byl první taková reality show, která mě fakt jako chytla a dávala mi takový vibe Ameriky. Nebo UK, nebo něco takového, že to fakt jako mají výborně zpracované. A jako toho diváka to zaujíme každý díl. Takže ja som vlastne chcel zmenu hej, vo svojom živote. A toto mi prišlo také, že keď už nie teraz, tak už nikdy, vieš, že už proste bol tam teda nejaký vekový limit. No a kde je ten vekový limit? 33 nebo 34? 30, neviem, akože nikdy mi nebol povedaný, ale povedali, že OK, že ty ešte môžeš. Oni, že to sa bude líbiť domči. Ja som nevedel, kto tam ide, takže OK, tak to nejako zamýšľali, tak možno, že maybe, I don't know. Ale akože povedal som si, že jak som videl asi 3/4 toho celého, tak hovorím Adamovi, že počúvaj, že pokiaľ ma tam chcú, tak mi teda dohodni stretnutie a môžeme sa o tom porozprávať. A tak aj bolo. Ten casting už bol rozbehnutý, ja neviem, niekoľko mesiacov. Ja a kedy sa zhlásil? To bolo v júni. Takže v červnu. V júni, no, že som bol vlastne na castingu a nejak to prebiehalo celé a zrazu mi povedali, že OK, že ideš.
A potom, že OK, si v prvej 5. A ja, že super. Super. Akože fakt, asi to bolo aj také zadozučinenie, aj keď ja som nejakým štýlom ním nehovoril, že ak nebudem v prvej 5, tak nepôjdem. Že som to ako keby že nechal, ale keď sa ma pýtali, tak som chcel, že skôr, že čo najskôr, aby som tam bol. Vieš? A dostal som teda to úplne, že privilegium tam ísť po prvýkrát ako prvý chlap. Že co nejdřív, ale ja, bereme ťa za slovo. medzi vlastne baby, lebo ja som sa to dozvedel asi hodinu predtým. Vlastne v ten deň, kedy som tam prišiel. A mne to hneď nedalo, lebo vlastne deň predtým sme natáčali ako keby a fotili tie jeepové veci. A ja som predtým nikdy nevidel, že by chalan to nejaký natáčal. Vieš? Ale vôbec mi to nedoplo v tom, lebo to fakt človek úplne že vypne všetky tieto veci. A ja už koľko je tak sranda, vieš, tak som si to snažil užívať a všetky veci s tým spojené a zrazu, že ideš tam ako prvý a budeš mať tú výhodu vlastne ich ako spoznať predtým, než tam príde Zorka. A ja, že čo ti jebe? Najprv som to predýchával a potom, že OK, že však ako dali mi túto možnosť, tak asi vidia niečo v tom, že to dokážem ako keby, že nejakým štýlom uhendlovať a zabaviť a tak. A ja som si to užíval, no. Ako išiel som tam s tým, že dobre, tak keď si mám niekoho vybrať, tak určite toto je lepšia varianta toho, že to nebude len povrchné, ale že to bude aj zároveň na základe toho, že ich budem nejako poznať, vieš? Že už som ich počul nejaké, či už naše vlastné konverzácie medzi sebou, aká bude interakcia. Byl tam čas na to? Jasné, hej. A tebe zaujala vlastne ako první Vicky, kdy si šel do vily, nebo tě zaujala nejaká iná ze slečen? Ja som první hovoril... 5. No z tej prvej 5 viem. Z tej prvej 5 hovorím si, že dobre, že dám asi na taký pocit a na takú interakciu, vieš, lebo keď sa niekomu páčiš, tak s tebou bude viacej komunikovať ako tí ostatní, alebo tie ostatné. A najviac proste so mnou sa rozprávala Carol. A ja, že OK, že fajn, ale potom niečo mi tam nehralo, vieš, že mal som z nej nejaký taký pocit, nebol to zlý, len nebolo to úplne, že go for it. A ja som tak o sebe hovorím, že ja nemám rád ženy, ktoré fajčia cigarety a smrdia potom ako keby, či už je to IQOS alebo klasická cigareta, whatever. A Vicky vtedy povedala, že nemá rada fajčiarov. A ja, že toto je presne to. Vieš, že bola pekná a pekná postava, pekná tvár, celkovo na mňa pôsobila tak príjemne a ja, že OK, keď si mám ísť do niečoho na 100% a vedieť, že ten človek že sa o ňom nedozviem napríklad hneď na začiatku niečo, vieš, takéto, čo je pre mňa rozhodujúce, tak som povedal, že OK, tak Vicky. A tu jsi vybral vlastně. Ano. Jo. Můžeš. Já se chci ještě zeptat, než se dostaneme úplně k tomu Love Islandu, jako už, že tam jsi. Jaký to byl pocit, dojít do té práce vlastně, která tě srala a říct? Jdu do prdele. Takto. Ja som ani nechcel odtiaľ odísť z tej práce. Myslel som si, že toto bude pre mňa také... Že sa dáš pauzu. Takú pauzu a prídem vlastne ako keby, že s novým vetrom a taký refreshnutý. Lenže zamestnávateľ ma v podstate postavil do situácie, že si musím vybrať. Buď jedno alebo druhé. Tak som si vybral. Takže to nebolo, že by som išiel z nejakej vypočítavosti, ale že som bol do tej role daný. Jo. Měl jsi nějakou vlastně, šel jsi tam s nějakou strategií, nebo ne strategie jako taková, ale jestli jsi měl jakoby fakt idealizovanou nějakou tvou partnerku úplně na 100% a jestli se podle toho chtěl řídit, protože pak jakoby víme, jak to dopadlo, asi nejsem úplně ideální žena, jako, kterou jsi zase představoval, ze kterou si tak pak tvořil pár, tak jsem se chtěla zeptat, jestli jsi měl jako nějakou vizi té ženy. Jak by měla vypadat ta tvoje ideální žena? Ja som hlavne ako keby... tak nešiel som tam hlavne so žiadnou stratégiou alebo s niečím. A čo sa týka mňa seba samého, tak som tam chcel byť sám za seba. A že nič nehrať na niekoho, byť úprimný, či už za chrbtom niekoho, že keď mu niečo o niekom poviem, tak mu to potom dokážem povedať aj do očí. Yeah. A myslím si, že to sa mi aj celkom podarilo. A udržať si taký ten svoj kredit toho normálneho chlapa tam. A to, že či tam vlastne z tej prvej reality show tam vlastne to
ako keby, že fungovalo trošku inak. No ja keď som sa rozhodoval na tým, že prečo ísť do Love Islandu, tak mi to prišlo také, že zo všetkých reality show, ktoré vlastne o zoznámení sú, je Love Island najúspešnejšia, čo sa týka párov, ktoré fungujú doteraz. To bolo jedno kritérium, ktoré som ako keby, na ktoré som prihliadal. Ďalšia vec bola, že OK, tak nebudú tam len baby, budú tam aj chalani, takže si viem spraviť kamarátske vzťahy s chalanmi, čo sa mi tiež podarilo, takže super. A že keď už nič, že by som tam nenašiel, lebo ja som relatívne tak, jak na seba náročný, tak aj na partnerku. A preto možno, že som doteraz proste nikoho takého nespoznal. No, tak som si povedal, že OK, tak musím byť tolerantný a bude záležať od toho, že aký vibe budem mať medzi babami a že s akým vibeom vlastne, ako keby, že si tam budem rozumieť s niekým. A podľa toho som sa ako keby najviac riadil. Takže ty jsi tam měl vlastně Vicky, jsi vybral úplně poprvé a ty jsi přišla druhý den. Hned večer jsem přišla vlastně. Hned večer. Co se ti honělo hlavou, když přišla domča? Říkal jsi jako za začátku, že nebo tvůj první prostě dojem byl jako, že ta je mladá, to nic? Nebo znal si vůbec domču předtím ze sociálních sítí? Ne. Akože vedel som, že sa špekulovalo o tom a jak prišla, tak si pamätám proste, že Tadeáš hneď, že ja viem, kto to je. Hej, Tadeáš vedel všechno. A on, že Domi Elijah. A ja, že kto je kto? A on, že ty nevieš, kto je... A ja, že... Ne. Čiže ja som ju fakt nepoznal. Viem, že vlastne bola v jednej reklame pre Pepsi. To bolo jediné, čo som videl a že sa o nej špekulovalo. A všetko ostatné som sa ako keby dozvedel potom počas nášho spoznávania. A první dojem? Jaký som na tebe udělal první dojem? Akože nastalo hrobové ticho. Já si pamatuju totiž, že fakt, jak jsem přišla do té videa, tak jako šla jsem po tobě hned, od začátku si myslím, a byl to ale v ten večer nie. V ten večer ne. A pamatuju si, že ses i ty snažil se mnou komunikovat ten večer, když jsem tam přišla. Že nás museli rozdělovat v jednu chvíli. Protože jsme čekali... vás odtrhávali od sebe? Nebo? No, jakoby, protože vlastně jsme čekali, nebylo natáčení, prostě byla pauza nějaká. A čekali jsme a vlastně si pamatuju, že jsem měla úplně dilema v hlavě, jestli si mám fakt vybrat toho Traba nebo tebe. No, tak išla z teba dobrá energia, vieš? Hyperaktivita. Hej, to ADHD nejakým štýlom zafungovalo. Ale ja som bol aj rád, že sa takéto niečo, vieš, ako keby, že stalo, lebo ty hlavne nechceš byť na tej vile v štádiu alebo dostať sa do nejakého toho stavu, že nikto o teba nejakým štýlom nemá záujem. Ty, to musí byť tak vieš, že ty si fakt na tej vile, kde si postavený a riešiš len tie vzťahy, lásku a neviem čo, vieš, to spoznávanie. A reálne si za každým druhá možnosť niekoho. Čo bola vlastne prípad Vicky a potom aj Anet. Vieš, takže... Tak ty ode mne utíkal celou dobu. Tak... Nedivím se. Což měl utéct úplně. Ale já si přesně pamatuju moment, kdy vlastně I tam bylo to s tou Anet, že první si teda byl z Vicky a to si pamatuju to ohniště, že jsi byl absolutně překvapený, že si tě Vicky nevybrala. Ano. To si pamatuju ten výraz, že jsme všichni jako nečekali, že si vybere toho Tadeho. Ja som nečakal, jak sa cítil? Vieš, a tak ako na jednej strane som to chápal, jednak sme boli na začiatku a... To byl vlastně druhý den asi. No, presne, že ono to malo strašne rýchly spád. Strašne. A ja si viem predstaviť, že v podstate si ho vybrala primárne, však tam mali celú vilu potom, ale aj z toho, že ja neviem, možno, že som bol na ňu príliš starý, dajme tomu, vieš, že ako keby keď sa na to pozerala a fakt akože Tadeáš mal neskutočne biele zuby, takže porovnávať sa s niečím takýmto... A ne z Turecka. No. Určite jej bol sympatickejší ako ja. Myslím si, že ona možno, že ani nebola tým, že aj keď bola športovkyňa a tenistka, je stále, tak možno, že som bol ako keby, že príliš maskulínny. Ja neviem, akože ja som sa aj to nikdy nepýtal a v podstate to je mi asi aj jedno. Ale ako seš proti Tadeášovi takovej chlap? Jo, si no. Tadeáš mi přijde takovej fakt bojíček. V tom mladším a nic věku, proti. No, víš, takový bad boy. A že ty seš fakt oproti nemu taký chlapák. Takže. Tak viem si predstaviť, že to mohlo byť niečo takéto. Potom pri tej Anet viem, že ona chcela skorej Traba ako mňa a tým, že vlastne si ho Traba vybrala Kika, tak som jej tam ostali ja, Pája a ešte niekto, tuším. Erik.
Možná? Nie, Tomáš? Neviem, to je úplne jedno. Áno. Ale tak vieš, no s Pájom nebola úplne stotožnená, keď jej vyznal cez deň lásku. To bola taková sranda, ale... Čiže z tohoto hľadiska to bolo také, no, že som sa necítil úplne komfortne potom, ale akože som bol rád, že som ako keby, že nevypadol. Lebo vypadnúť medzi prvými, vieš, to bolo... Nebol to cieľ, ktorým by som ako keby, že tam chcel byť, vieš, alebo išiel. Takže to dopadlo takto. No a potom si prišla ty a... Domča bojovala. A asi 17 krát si ma zavolala niekam, že sa ideme porozprávať. Takže Domča tě uháněla takhle. Ale áno, ale ja som to aj povedal. My jsme se fakt bavili jenom, jako my jsme měli konverzace jenom spolu mezi tím, co vlastně bylo s tou Anet, že mi to bylo v jednu chvíli i líto, že fakt Anetka neiniciovala ty konverzace s Duškým a mně už to bylo blbé, protože já jsem byla v páru s Danem, vlastně si mě vybral taky hned první den a já jsem furt od něho utíkala. Dan tam, promiň, že tě zaskáču, Dan přišel druhý den ráno. Takže hned den potom, co jsi přišla ty. Jo, vlastně můj úplně první den, co jsem tam trávila od ráno, tak tam byl. A vlastně si mě vybral u ohniště a pak jsem vlastně, já furt chodila za Duškým, no. Že jsem za ním letěla na Uzené. Jaký to byl pocit? Hej, že si išla po mne ako po Oudenom. A to musí být, to je moje noční můra, že bych přišel do té vily, teď tam stojí akože v normálnom živote je to také, vieš, že není si zvyknutý na to, že ti niekto dáva až takto extrémnu pozornosť, ale ty na vile ju chceš reálne, lebo aspoň vieš, že na čom si od niekoho. Čiže mne to imponovalo v tom danom momente. Já jsem chtěl jenom říct, že moje noční můra je, že přijdu do té vily, tam stojí ty holky a Zorka jim řekne, tak, komu se líbí Honza, vystupte. A teď nikdo. Ale to je taktika, to není, že no, vieš, jasne, aj keby, ale... že sa ti vieš, aj keby, že sa páčiš nejakej babe, tak to je presne to také, nie že hrdosť, ale ja bych taký prístup, že nechceš si hneď ukázať napríklad svoje karty a hneď na začiatku. Ale jakože pro moje to vlastní ego to musí podle mě být. ty slečny prostě čekali, až dojde něco lepšího, že si ano, řekli, stále. Jo, je to prostě dobrý, stále, ale možná jasné. dojde něco lepšího. A to proto si říkám, jestli není i výhoda přijít třeba jako první, druhý bombshells, protože tam je 5 kluků, i třeba se jí někdo líbí, ale že si furt říkají v hlavě, počkám na bombshell. Mě zajímá, jestli máš nějakou zkušenost s drogama. Tráva není považovaná jako tvrdá droga. Kdo z influencerů ti nejvíc vadí? Co ty a Dano? Jste v pohodě? Duši, kdybys mohl mít s kýmkoliv jednu noc, s kýmkoliv na světě, kdo by to byl? Hej, musí to byť holka? No, jako nesoudíme. Tady. Nesoudíme, everything's open. Ano, to byl první týden vlastně všech. Jako, jasné, že ano. Každý čekal, protože my jsme tam měli vlastně bombshelláky non-stop a bombshelky, že vlastně... U nás to bolo tak natreskané tými ľuďmi, čo chodili non-stop, vieš, že to bolo neuveriteľné. Však jeden týždeň vypadlo 9 ľudí. To bylo šílené. Alebo 7 ľudí, vieš. A to sme mali, že ja neviem, či to môžem povedať, vieš, ale tak proste za jeden týždeň, jak sa začalo natáčať, tak vypadlo 7 ľudí. To bol extrém. To bylo šílený. A vlastně to bylo i vlastně hrozně rychle, že ať už ti lidi chtěli nebo ne, tak to byl strašně zrychlený proces a ten čas tam fakt utíkal jinak. Jako, ty si zaspala jeden, no jasné. Vnímal si, jak ten čas utíkal jinak, že vlastně teď jsem se zpětně koukala na fotky, jako které jsme fotili a že fakt za 3 dny prostě přišli asi 4 lidi, 2 vypadli, že se toho stalo raketa a ten první týden byl nejšílenější. A ty si reálne, že máš mentálny breakdown z toho, že niekto vypadol, lebo tak bol to kamarádu sa nevráti, vieš, alebo respektíve počíta s tým, že sa nevráti. A potom vlastne príde na druhý deň hra, vieš, a už si wow, vieš, všetko happy, všetko je rúžové, bomba, nič sa vlastne nestalo. A večer je ďalšie ohnisko a zase niekto vypadne a medzičasom prišli 2 ľudia, vieš, čiže... Musí kolo to mocí strašne. Kámo, to bolo, že ups and downs behom jedného dňa 2x, 3x. A ty ty emoce neměl ani jakoby jak zpracovávat, že potom vlastně fakt přesně jak jsi řekl, někdo vypad a ty jsi musel druhý den dělat, že nic, že jako prostě se to nestalo. A nejhorší je, že ten člověk vypadne a to není jak, když se prostě s někým rozloučíš, ale ty nemáš vůbec k tomu člověku kontakt, jakože nijak, prostě zmizí z té existence na 2 měsíce ten člověk. Teď, tak ještě když jsme u toho začátku, rande z Jeny. Jaké to bylo? To už jste spolu byli v páru. Jo, to už bylo tak... Jo, akože v tom danom momente sme neboli. Mne si totiž vybral Adam. Jo. A tebe si vybral Niko. Prišiel ale Adam. ste sa oba dva. Tak jasne. Akože, sme spolu byli, áno, boli sme spolu a potom, ale mali sme taký keby som povedal, že krízu, vieš, hneď po prvých 2 dňoch. Ne. A jakže nie, lebo v konečnom dôsledku nám len to pomohlo, vieš, že sme si akoby utvrdili to, že my jsme jako byli spolu, moc jsme si to nedokazovali, že my jsme konečně byli v tom páru, ale jakoby ani nějak moc jsme se už nebavili. Že to bylo takové prostě
že jsme si neuvědomovali, jak moc toho druhého chceme. Tam jde hlavně o to, že pak, když ti tvého partnera vezme bombshell, tak je to žádlivost, asi prostě majetnický v ten moment, že to je prostě fakt si uvědomí, že ty kráso, takže ona s ním bude teď spát v posteli, jo? A ono ti to vlastně zrychlí ten proces toho seznamování s tím druhým, že prostě si ho chceš už vzít k sobě a nepustit. A já si přesně pamatuju moment, kdy jste šli na tu jogu a ty si mi řekl něco ve stylu, že já vím, že to bude špatný, já vím, co se stane. Ja som mal strašne blbý pocit, že, lebo som mal presne to, že čo sa dialo tebe, že každý jeden bombshell, čo prišiel, si ťa vybral. Ano. A ja už som mal potom taký pocit, vieš, že OK, mám pocit, že sa niečo stane. A ja som nevedel, nemali sme vedieť odkiaľ v tom danom momente, ale ja si to tiež presne pamätám, že ono tu bude kurva zle. A to som bol vtedy vlastne v páre s Nicole. Jo. No a... Ten předtím jako zachránila vlastně Duškyho, dejme tomu, že, že si tě prostě vybrala a pak to byl fakt jakoby úplně rychlé rozhodnutí. No. Ale a to bolo, že ja som fakt nemusel robiť, že nič reálne na tom. Fakt ses nesnažil na tom rande? Vôbec. Nic. To bolo, že... No, pojďme si to rozvět. Že išiel som, že mali sme proste jogu, tak počas tej jogy akože snažil som sa robiť tú jogu najlepšie, keď už robím niečo, tak vieš, že niekto ako keby, že mám z toho niečo. Jo. Ale čo sa týka tej interakcie s Jenny v tom danom momente, tak vôbec. Že náschvál som sa dával niekde dozadu, vieš, aby som proste nebol nejak, že hneď v prvom rade. Už sa mne bál lidi. Potom, že keď sme si zmenili ako keby, že lokáciu a išli sme sa kvázi ako keby, že rozprávať a tieto veci, tak som si sadol, že najďalej, ešte som si sadol za traba, vieš, aby na mňa tak nebolo nejako vidno a len som sa smial na pájových hláškach, čo tam trepal. A myslel si, že jde po tobě, Jenny? Nie, vôbec, absolútne. A ja som mal taký pocit, že OK, že možno, že som to aj prežil, že OK, tak už ma vráte naspäť na vielu a neviem čo, a zrazu, že OK, tak ja vás púšťam a nechám si tu Dušana, ja, že My jsme měli s holkama připravený taneček, nějaký sexy taneček, že dojdete vlastně vy s tou bombshell. A z ničeho nic si pamatuju ten moment, kdy kluci přišli, my tam tancujeme prostě jak hádi, kteří vylézají prostě z nějaké mísy a z ničeho nic, prostě vidím všechny kluky a nevidím Dušana. A my jsme se tak točili, kde je Dušan? Kde je Dušan? A nikdo mě neodpovídal, nikdo, ani žádný kluk, nic. A opak, kde je Dušan? A pamatuju si ten moment přesně, že řekli, no, je to Jenny a my jsme toho s holkama vlastně tipli. My jsme totiž se snažili pochopit tu zprávu. Tak Titanová žena. A my jsme si říkali, tak buď to bude, že si vybere Dušana, anebo počkej, Titáni, Survivor. Vlastně jakoby ona byla... Jenny byla v Titánech. A v životě by ma to nenapadlo. Ale možno, že protože ja som nepozeral Survival. A protože femme fatale, což je jakoby prostě taková ženská tmavá energie. Jakoby prostě... A my jsme si říkali, no tak to bude ona. Něco řekla mi, že bam, teda samozřejmě jí znal a řekli, že prostě se vrátíte až večer. A já jsem měla samozřejmě bobky. A myslím si, že kdyby byla s tebou v páru, že vlastně Nicole hned vypadla. Že možná Jenny v tu dobu si myslela, že jakoby tím rozhodnutím by mě vyhodila. Kdybych já s tebou byla v páru, tak vlastně já jdu domů. Vlastně Nicole je rád domů hned. Ale než jsi šel na to randíčko, tak pardon, klukům přišla ta zpráva, že jdete a ty jsi říkal, že to je v prdeli, že asi víš, co se stane. Jo. No a ty jsi říkala, že dojde jeho bývalá, ne? Protože já jsem si myslela, že dojde třeba... Nemala jaká dojsť, reálne. Nemáš jako bývalou slečnu? No akože tak... Nemyslím si, že by... Přišla. Že by jednak tam niekto tak prihlásil, vieš, že chcem spraviť drámu a idem ju robiť do Love Islandu, vieš, s někým, s kým jsem byl v minulosti. No a ty jsi na základě toho řekla, že ona jde Dušanova bývalá, to je v prdeli. A mě jde Honza. Já úplně konspirační teorie, že no tak to je v prdeli. Tak teď jde můj ex a jeho ex a bude drama. Protože jsem měla nějakým způsobem furt v hlavě, že dojedeš ty a bylo to hlavně kvůli tomu, že jsem si myslela, že produkce by mi chtěla udělat zle. A říkala jsem si, tak teď je konec prvního týdne, tak možná jenom teď by mohl Honza dojít, že by ho měli na hotelu prostě 10 dní a že by tam prostě Honza čekal a teď by ho poslali do vily. Ale řekla jsem si, že bys určitě nešel, takže to vůbec. No a potom přišla ta Jenny. A to vypadalo, že ta tam přišla tě zničit prostě. Úplně. Že ta jede do tebe a udělá cokoliv. Ten hrot vlastně z Jenny, kdy si toho byl součástí i ty. Jsi taky hrotil? Ne, on byl takový prostě, že to bylo, že si je nemyslela, že to bylo kvůli Dušanovi. Samozřejmě si myslím, že tam hrála žádlivost trošku roli, protože jsem zkoumala každé jedno slovo, co ona říkala, ale tam šlo o to, že vlastně mi řekla na začátku, ona měla nějaký zmatek a řekla, že se vybrala Dušana, protože věděla, že už tam proběhla nějaká jiskra. Něco v tomhle stylu. A já jsem to špatně pochopila,
to je to, co jsem pochopila, ale špatně jsem to pochopila, ona to vůbec nemyslela takhle, ona říkala, že to byla safe option a my jsme se nějak prostě strašně pohádali na schodech, hrozně jsme se, vlastně jen po mně začal zvyšovat hlas a já jsem zpětně na ní zvýšila hlas, že ještě jednou na mě zvýší hlas a prostě končíme úplně. Odešla jsem do ložnice, brečela jsem, že jsem byla s Adamem v páru, tyjo, Adam mě tam utišoval na postýlce, pak jsem to řekla tobě, vlastně jsem si tě vzala do kuchyňky a řekla ti, co se stalo a bylo to takové, že fakt ty první 3 dny jsem si z Jeny vůbec nesedla, jakože my jsme se absolutně, nevím, přišlo mi... Do toho jste mali ještě ona tu bazénovou bitku. Jo, to hned vlastně dám. A co říkáš na pěnovou bitku? A tak ty vieš, že tam ťa všetci podceňovali. No úplně jediný... Vieš, najľahšia, najtenšia a ja len, že nič. Toto je naša výhoda. Ale jsem přesně věděl, ale že... keby ma počúva, tak by to vyhrala. Len ona proste... V jednu chvíli mě prostě... Nie, že spanikárila, ale ona normálne... Zběžela pro tu vlajku, ne? Jo, já jsem si myslela, že tam mám já vlajku a nebat. Že tak bola nabudená, vieš, že ona, že normálne... To prvé kolo úplne jakoby nezvládla proti Kike a... Ale já jsem to věděl, jak jsme koukali a teď jsem viděl tu pěnou bitvu a vy ostatní jakože na tom Love Islandu tam říkali, že Domčo bude poslední a to. Jsem věděl, že ty když přepneš, vole, tak umíš, no, že to bude, že to v sobě máš takovej ten, a ještě hlavně v tomhle, že bojový sporty tě baví. Mega. Takže to bylo jasné. Čak ja som mi povedal jediné, nič, keď budeš braniť, tak sa len zavesíš na ňu a ideš. A přesně jedy tam byl závěr. Pak jsem si uvědomila, ty vole, nemůžu skrtit, vlastně to je jenom pěnová bitva. Já jsem ji takhle držela a všichni jenom čuměli, že jste vůbec fakt tam normálně nasadila Reneky čouky. A ona, kdyby to nezatáhla, tak jakoby já jsem to hned obrátila, jak mě otočila, takže ona by to neměla, tak dobře, to tak nevadí. A to už jste byli spolu v páru. Hej. To jsem byl v jej rohu. No, tak já vás nechám mluvit, tak pokračujte, jak se to vyvíjelo, kde se nastaly fuck-upy ve vašem vztahu, jak to vidíš z tvého pohľadu. Ja len sa vrátim ešte k tej Jeny, že tam to bolo také, že ja neviem, ale z produkcie som ako keby že cítil, že nás nejakým štýlom veľmi dlho držali, vieš, že fakt to bol prvýkrát, čo nebolo ohnisko, hádam 3-4 dní alebo koľko, vieš, že fakt sme dlho boli spolu, aj keď sme nechceli. Ona s Adamom a já s Jenny. Jo, to nás drželi hrozně dlouho spolu. To si pamatuju vlastně, že i ty jsi s nějakým způsobem nesedl s Adamem, že ti vadilo jak... No mne vadilo prostě, že Řekni to pořádně, co a tak se stalo. ja som bol žiarlivý na neho, vieš, v tom danom momente. Na Adama, chápem. Ja som bol na neho, že nepríjemný. Ale brutálne. Ale prišla Domča a ona, že nie, to nemusíš, to bude v pohode. Takisto aj s Danom, nie, to je v pohode, vieš. A potom pozri, kde skončila. Tady na gauči s máma oběma. Takže, čiže ja som bol taký, že na začiatku mi to akože vadilo. Vadilo mi to, že baba, s ktorou som chcel niečo riešiť na Love Islande, je v posteli s Adamom, vieš, že proste s niekým iným a ja musím trčať vlastne z Jeny. Že ja som vlastne nechcel byť v tom nejako zaangažovaný. Takto. Takže to vieš, lebo tam potom strácaš ako keby, že aj ten čas nejaké, aj tie vlastné, vieš, veci. Hlavně večer se tam chceš prostě bavit, spolu ležet v posteli, že jo, a kecat. Áno, napríklad. No. To bylo nejlepší, že jsme si vždycky zhodnotili nějakým způsobem den a mohli si říct co a jak, protože toho času tam na toho povídání není až tak moc, jak si ten člověk myslí, že fakt my jsme furt dělali nějaké hry, nebo byla pauza, kdy se netočilo, takže prostě jsme byli rozdělení, což jako se ví. A nebylo to nikdy tak, jako by ten první týden byl strašně náročný. A fakt jsi musel vynutit ten čas tím druhým, že přesně ty konverzace, že jestli jsi nebojoval o to, tak se právě stalo to, co se stalo Anece, že jakoby fakt tam není čas ztrácet čas a proto jsem možná po tobě takhle jela, no, pouzenem. Protože... A tak automaticky si to rýchlejšie pochopila ako niektorí iní, vieš, že fakt, že prvý 2 dní to vôbec bolo také, že chill, parádička, vieš. Úplne. Slnko, bazéník. Všichni s každým. A nikto vieš, nič nehrotil a potom, keď pochopil, že Anet vlastne vypadlo na základe toho, že neiniciovala z jej strany nejakú tú konverzáciu a mali sme v podstate ako keby, že 2 rozhovory, tak zrazu sa to takto. Zrazu každý chcel byť na raňajkách sa s niekým porozprávať, zrazu už nebol priestor pre všetkých sa rozprávať. To bolo nejhorší. Takže... Co byl váš takovej první, jako ten kámen úrazu? Pamatujete si na váš první hrot? No to bych... To byla škola? Nebo? Já bych možná... Hej. Myslím, že to bola... Nie, vek, podľa mňa.
Já jsem se tě chtěla zeptat, kdy byl ten moment, kdy jsi fakt řekl, že do toho chceš žít, do toho vztahu, i když i přes ten věk. Jakoby jak ses přes to nějakým způsobem přenesl, protože víme, že to bylo prostě velké téma, které jsme tam řešili, vlastně ty si to řešil i s klukama. Mm-hmm. A tak jako velké téma, vieš, to bylo, že pol dňa jsme to řešili, ale ono se to dokázalo nafouknout na 40 epizod. Jakože, ale takže, chtěla jsem se zeptat, kdy byl pro tebe přesně ten moment, kdy jsi řekl, tak fuck it, let's do it. No, v priebehu tých našich konverzácií, že ja som vnímal, že áno, 14 rokov rozdiel proste je kurva 14 rokov, ale išlo viacej o to, že my keď sme sa rozprávali mimo vecí, typu, jak som ťa spoznával, čo si prežila, jak funguješ a tak ďalej, tak u mňa si mentálne stúpala. A tým pádom vlastne ten vek išiel, ten rozdiel išiel do úzadia. Tým pádom vlastne ja som nepotreboval už v danom momente niečo takéto riešiť a stalo sa, a respektíve potom sa stali tie ďalšie veci, ale za mňa dobro, lebo aspoň sme sa nejako intenzívnejšie podľa mňa spoznali, ako vieš, niektoré tie povrchné rozprávačky na začiatku, vieš, medzi niektorými inými účastníkmi. Ja, to je pravda. Mezi kým? Akože nevím, len... Třeba tady až se ptal na barvu, jakože oblíbená barva. Jo, jako myslíš to tak, jako, že si sednete a kecáte jak roboti. Hej, no. Jo. Také ty základné Tinderande. To neznám. No. Kecám. Já nekecám, já jsem Tinder nikdy neměla a mít nebudu. Tak, ale šla jsem do Love Islandu. No, takže jste překonali tady tohle, prostě už jste do sebe byli nějak zakoukaní. A teď prostě pomaličku vypadalo to super. Fakt i u té hry, co jste měli tu pěnovou, tak jsem si říkal, ty vole, jako jak krásný. Se na sebe díváte, že jste takový zalubení. A no pak z ničeho nic to bylo úplně v prdeli. V televizi to tak vypadalo, že ty jsi jenom brečela a že jste furt něco řešili a ty se furt rozhodoval, jestli Dušan Dan. Ono to mohlo asi dlhší spát od niečo. No jasně, ale v té televizi chceme rozoberať každý jeden exces, který jsme jako bol... Neudělala bych každý, ale chtěla bych rozebrat hlavně ty nejdůležitější, které, nebo nejdůležitější pro diváky. No, potom byla středná škola. Tak jsou ta střední. A hlavně bych chtěla objasnit to, a to víš i ty, že jakmile jsi mi to řekl, tak jsem byla zavolána do B-chatu. No, ja som utekla. Ale ja som toto tiež všade hovoril, vieš, že alebo respektíve neviem, či to bolo niekde, ja som si potom spätne nepozeral všetky rozhovory, ale išlo o to, že my sme sa rozprávali a volá čo škola, vieš, a ani neviem, jak na tú tému prišlo, ale prišlo a ja som proste zo seba vypustil, že OK, tak ale ja by som si predstavoval, aby mal niekto niečo dokončené, alebo respektíve, vieš, konkrétne na teba. Má základku aspoň. Skrz to, že ja som typ človeka, ktorý, keď niečo začne, chce dokončiť. Vieš? Alebo nie, že jednoducho by som sám so sebou nedokázal existovať, keby niečo začnem a nedokončím to. A lenže ja som to vlastne povedal ráznejším spôsobom. V úplnej nevedomosti toho, že vlastne ako to Domča reálne mala, vieš. Potom, keď mi to bolo vysvetlené a zobrané aj do úvahy jej biznis, ktorý má, ktorý ja som dovtedy v podstate nechápal, tak mi to dávalo zmysel. Ja som potom začal ťa obhajovať, alebo respektíve hovoriť, že OK, človek, ktorý má rozbehnutý biznis, ktorý ho živí, ktorým si vlastne spraví určitý štandard svojho bytia a existovania. A teraz povie, že OK, idem na rok dokončovať školu, musí počítať s tým, že ten štandard mu klesne. A že sa môže pripraviť o XY desiatky tisíc len skrz to, že ide po dokončení ako keby, že titulu v nejakom tom rozmedzi. A ja som hovoril, že toto zrejme nejaký podnikateľ, ktorý má na starosti niečo, vieš, a sú na ňom odkazaní ľudia a tak ďalej, tak asi by to už takýto krok nespravil, alebo respektíve snažil by sa to nejakým štýlom vyriešiť možno neskôr, keď už by mal nejaký cash flow, ktorý, alebo už, že už by to úplne na ňom nestálo, napríklad, vieš. Čiže z tohoto hľadiska, a to je to, o čom jsme se potom rozprávali hore na posteli. Jo. A jak se to vnímal celou tu situaci, nebo jak to působilo? Protože víme, že jsme to řekla, pak prostě nebyl čas na to, abychom si to vysvětlili. Som to vnímal, lebo ja viem, jak funguje ženský mozog z časti. Že to je o tom, že ty jednoducho niečo trepneš, čo si uvedomíš, že to bola spätne pičovina, ale nemáš čas
a priestor si to nejakým štýlom vykomunikovať, ale to nezastaví tie myšlienky a ten tok a overthinkovanie v tej hlave ženy. Tým pádom vlastne sa to len môže zhoršiť, vieš, celkovo. A nevyriešiť v nejakom rozumnom, vieš, ponímaní. Čiže som vedel, že my sme potom mali hru, potom bola pauza a po hre sme vlastne sa naspäť k tomu dostali. A... To už bol skoro konec dne vlastne. No a potom akože sme si to vykomunikovali. Ja neviem, ako to vtedy vlastne brala Domča, ale myslím si, že každú jednu vec, ktorú sme si nejakým štýlom vykomunikovali, že už si to pochopila, ako som to myslel, lebo proste pochádzam alebo mám inú históriu reálne, ako mala Domča, vieš, že ja som bol do 26 u rodičov. A nalinajkované, vieš, všetko, že respektíve mňa viedli k tomu, že dobre, čo sa týka ako keby toho know-how a vedomosti, že to ti nikto nezoberie. Vieš, takže z tohoto hľadiska sme si to potom vykomunikovali. A potom boli povrchné píčoviny. Poďme si to Kámo. Já chci říct, že já jsem to viděl, že u televize to už jsme probírali i s tebou v našem podcastu, že prostě ty jsi to řešil s klukama, pak to Dan vytáhl prostě před Domčou, nebo ve hře se to dozvěděla. A tady tohle, to už řešit nemusíme, ale já chci říct, že já jsem na to koukal u té televize, já jsem se díval na toho Dana a to je takovej protože já si to nedokážu představit. Já vím, on ví, jak chlapi fungujeme. My, když spolu budeme řešit nějaký vztah nebo to, tak řeknu, ty vole, tohle je fakt sračka, prostě, proč tohle řeší. Ale když to řešíš s tou holkou, tak řekneš, tohle nemusíš řešit, víš, tohle je prostě hovadinka. A takhle prostě se s ním bavíš normálně a s klukama se bavíš jinak. Takže já jsem to úplně chápal, že prostě řekl, to je povrchní píčovina, ale že to tam ten Dan na tebe naschvál vytáhl před Domčou, jenom aby u Domči stoupil. To jsem si říkal, že to je takovej zářez. Víš čo, akože... Nebudem teraz hovoriť, že na 100% súhlasím s týmto, jak si to ty vnímal, lebo ja som to vnímal vlastne z tej pozície mňa a Vili a tak ďalej. V prvom rade to bolo to, že pre mňa osobne, a budem si stáť za tým, to bola v tom danom momente povrchná pičovina, ktorú som si neuvedomil. Ten pohľad. Ale že chápem, že vy ženy to vnímate inak. A ja som ako chlap by mal byť schopný sa vcítiť do takejto situácie a prehodnotiť slova v niektorých situáciách, vieš. Čiže to, že mám na niečo takýto názor, neznamená, že ten človek u mňa klesne, alebo je horší, lepší. Proste pre mňa vyzerala v tom danom momente stále rovnako príťažlivo, akurát som povedal, že tá farba je nesadela oproti tým čiernym šatám, ktoré mala predtým, vieš. Lenže to tam nebolo, to o tom nikto nevedel, vieš. No právě, tam jde o to, že mě nevadilo ani to, že bys řekl, že to je povrchní píčovina, a mně šlo jenom o ten daný moment o to, že to bylo vytáhlé ve hře, že nám to vytáhli ve hře, potom vlastně to Dano řekl a ty jsi mi předtím, než mi to řekl Dano, řekl, že jsi to vůbec neřekl. Mně šlo jenom o to, že jsi mi jakoby vlastně v ten daný moment zatajil tu pravdu, protože jsi to nepamatoval. Ja som o tom nevedel, že som to povedal. To bolo... No, povedz. Ale vím, že to je jediné, co mi vadilo, že kdyby se zatím stál za tím názorem, co jsi pak sál, pak si to uvědomil a vlastně si stojíš doteď, ale šlo mi o to, že mi prostě, že jsi mi to neřekl do očí a musela jsem se to dozvědět jiným způsobem. No. A řekneme si pravdu, tak prostě to bylo povrchní a v ten moment tam nešlo vidět všechny ty šaty, co mi neschválili a všechno, jak jsem se cítila na nic, ale spíš tam byl daný jenom přesně ten výtržek toho, jak jsme se jenom na maličkou chvíli chytli a musím říct, že já jsem to teda přehnala s tou reakcí v té šatně. Pro mě už to byla poslední kapka, já už jsem prostě byla úplně celý den zoufalá, prostě nešlo mi, vlasy mi nešly, obličej mi nešel, šaty mi nešly a jediné, co jsem chtěla, bylo, aby tam byla nějaká pochvala a vlastně v tom momentě to nemyslela ani myslet špatně, jenomže já jsem si to prostě jako žena citlivá, prostě citlivka vzala tak, že mi to vůbec nesuší. Ale já do toho skočím, že já chápu úplně obě strany, že pro tebe je to, třeba tebe to tak nezasáhne nebo tak, ale já vím, že já, když mám třeba na hovno den, že vstaneš a všechno je na hovno a někdo by mi řekl jenom takovou, že bych vyšel ven a někdo takový, že by mě to taky nasral. Jako asi bych tam nevrečal, nenadával. Áno, ale... jasné, že tiež by som bol rozhodený z toho celého. Však o tom hovorím, že
že by si vlastne som neodhadol situáciu a jednoducho som to nemusel hovoriť, ale neviem, on sa ma opýtala, vieš, tak ja som úprimný človek a som jej povedal, vieš, že to, čo by proste ostatným povedali, že Ježiš, ty si brutálna, vieš, a keď si myslíš v hlave niečo úplne iné, tak ja som povedal to, čo som mal na jazyku a v hlave, vieš, že vybavené. No ale počkaj, tam bola vec, že Dano jaký by to dropol preto, lebo chcel stupnúť akože u Domči. Tento background neviem, to v podstate vie len Dano. Hej? A ja som tam fakt behal jak Dilino. Ja to si pamatuju. Lebo mňa jednak nasrala tá hra, že bola tak konkrétne mierená na mňa. No mega. My sme si to vlastne ráno, však na raňajkách sme si niečo povedali k tomuto, aj k tým komplimentom a tak ďalej, vieš, to bolo presne na tej hojdačke. A tam sme si to ukončili a potom to proste produkcia znova vytiahla. Jo, je pravda, že sa to natahovalo hrozne dlho. A drbli mi to znova, vieš, a ja už som bol nasratý na produkciu, vieš. A potom, že OK, tak sme si to, ja som hlavne nevedel, že či som to reálne povedal alebo nepovedal, tak som išiel, hneď ma zavolali do Beach Hutu, tam hovorím, že kurva, povedzte mi, že či som to povedal alebo nepovedal, lebo ja fakt neviem. A oni, že to sa musíš opýtať vlastne tých hlavných. A ja, že dobre, tak som vyšiel von a prvé, čo bolo, že ja som to tak načrtol tu pred všetkými a ja, že čo si načrtol? No, že ty si to povedal. A ja, že aha, a že že povedal si to tam a takto a takto. A ja, že vieš, a v tom momente mi cvaklo, že OK, povedal som to. A pre mňa to bolo, ja som to vnímal tak, že dobre, nechodím tu jak čurák, a nesanem si do huby zbytočne, lebo keď som, a to bolo v telke, keď si sa ma opýtal, či som to povedal alebo nepovedal, ja som vtedy fakt nevedel a tým, že som nevedel, že som to povedal, do toho Trábo povedal, že však možno, že ja som to zarepol v rámci akože nejaké, vieš. A on si tiež nebol istý. A to je felak, vieš. A potom vlastne mi bolo povedané, že OK, tak aspoň nechodím, možno, že som si až tak, alebo respektíve ja som si neuvedomal, že som si aj nasral do huby. Takže aspoň nechodím a dobre, vedel som už potom priznať farbu a postaviť sa za to, že som to reálne povedal, vieš. Chápu. Ale nevnímal som to ako taký nejaký podpichnutie Dana, vieš, alebo že aby stúpol v očiach Domči, lebo on si to obhájil tým, že vlastne predtým sa nám stala jedna situácia, kedy on mal rozhovor s Vicky a bolo to použité, vieš, že vlastne keby, potom sme všetci mali takú schýzu, že mega. Aby niečo, čo bolo povedané medzi nami dvoma o Domči, napríklad, vieš, že by to bolo ukázané v tomto, na nejakom videu, že až ty si to reálne povedal. Vieš, tak on s týmto došiel za mnou, takže ja som mu to akože kvitoval. Ale či to bol celý background toho celého, vieš, že to bolo fakt takto úprimné a kamarátske, alebo to bolo niečo iné, tak neviem. Mňa čo skorej nasralo potom na Danovi, a to som zistil vlastne až keď som vypadol, že keď som si pozeral presne tento diel, tak v Beach Hute povedal, že neviem, na čo sa ten Dušan na to hrá, keď že hovorí, že to nepovedal, keď vie, že to povedal. A on vedel, že som to nevedel, že som to povedal, vieš. Čiže mňa skorej nasralo toto. Jo. Ako to vlastne, že vieš, že čo? Jako je pravda, že teď zpětně, když se na to podíváme, tak to vypadá tak, že Dano chtěl, aby mu stoupla v očích. Jakože, protože to je přesně moment, kdy ty můžeš jakoby, ty čekáš na tu možnost, že prostě, že tak jo, teď budu vypadat lépe, protože za A jsem řekl pravdu a za B prostě teď on bude vypadat prostě jako čurák. A však tam je říkala, že jediný, kdo mi řekl pravdu, je Dan. Jo, protože on mi to fakt jakoby v ten moment mi to dal do hlavy, že ty jsi lhal a vlastně v ten moment to byla, ne že on, ale spíš to bylo takové, že fakt to hodně procítil, tu situaci i Dano, že to šlo vědět, že to bylo jako... Akože berem, vieš, že takéto niečo. No, ja napríklad by som to spravil nie pred všetkými, ale zobral by som si ho nabok. To som říkal přesně. Tak by som mu to, vieš. A ja som sa ho potom aj vlastne ráno na to pýtal, že proste prečo si ma nezobral nabok, vieš, že takto. A už ani neviem vlastne, ako ďalej sa viedla tá konverzácia. Ale zase som tomu nejako neprikladal nejakú veľkú váhu, vieš, celkovo. Čiže takto. A potom, akože čo sa potom nejako riešilo, že ti pritakával nejako moc často, vlastne ako keby v nejakých tých rozhovoroch. Ja som v nich nebol, takže ja neviem o tom, vieš, ja som nebol ani prítomný. Takže ja som to nevnímal, ja som pracoval jedine s informáciou, že Dano nie, ja áno. A tu ja som mal túto informáciu od Domči. To bolo celé.
No já bych to přeskočil, protože to už se řešilo všechno milionkrát. No však už to nemusíme ďalej rozoberať. No ale určitě bych rozeberal to hlavní. Casu Amor. No, čo tam chceš? Všechno. Nechám vás tady, povídejte si, vy dva, jo. Můžete se tady vyměnit názor, jak to kdo vnímal a podobný. Takže prostě dal si Domči řetízek. Hej. Mě zajímá, jestli máš nějakou zkušenost s drogama. Tráva není považovaná jako tvrdá droga. Kdo z influencerů ti nejvíc vadí? Co ty a Dano? Jste v pohodě? Duši, kdybys mohl mít s kýmkoliv jednu noc, s kýmkoliv na světě, kdo by to byl? Hej, musí to byť holka? No, jako nesoudíme tady. Nesoudíme, everything's open. Víš, co si myslím? Že my jsme řešili spousta věcí, ale ten vztah nebyl tak, jakoby jsem z té tvojí strany necítila tolik těch emocích, dokud nenastal ten den, kdy jsem vypadla málem. Že vlastně v ten den jsem viděla úplně switch z tvojí strany, že se fakt jakoby otevřel úplně, viděla jsem fakt jako emoce z tvé strany hodně velké a myslím si, že v ten den jsi uvědomil i ty, že jako to myslíš fakt se mnou vážně, nevím, jak to je, právě se tě na to chci zeptat, myslím si, že celou dobu jsme to brali, jako že jsme prostě pár, ale že myslím si, že kdybychom měli pár dnů navíc, tak si ani já nevyberu, já si nikoho nevyberu z Casy Amor. Že nás fakt odstřihli od sebe hrozně v blbý moment, protože my jsme si konečně dovyřešili všechny ty věci, všechny ty povrchní věci, všechny prostě problémy, střední věk a pak jsem mi vlastně dal ten náramek, ale já jsem v hlavě furt měla takové ty nejistoty, protože jsem furt neviděla tolik činů, jak bych chtěla, protože hned jsme šli od sebe. Okay. A chtěla jsem se tě právě na to zeptat, jak jsi vnímal celý ten den, jestli si myslíš, že třeba právě, kdyby nás od sebe nedali pryč takhle, jestli by to skončilo jinak, jestli si myslíš, že... Hlavne ja som bol stoper po tomto, že jak si mala vypadnúť, jak som ti dal šperky a jak nás potom rozdelili, ja som bol do toho videa, čo nám ukázali, 100% odhodlaný, alebo respektíve som vedel, že si nikoho nevybereš. Lebo ty si vlastne pri tom odchode, keď si balila kufra a všetko, tak si hovorila, že ja tomu chcem dať 100%, babi, vy viete, ja som chcela dneska spraviť raňajky, mali ste ma zobudiť, vieš, a proste takto veci nasúkané. Do toho my sme mali svoje vlastné rozhovory, kde si mi dávala taký ten pocit toho, že môžem s tebou počítať. A to boli tie veci, ktoré mňa nie že donútili, ale ma presvedčili o tom, že ty si ten človek, ktorému ja chcem dať vlastne niečo takéto, aby mal niečo kúsok zo mňa hneď pri sebe, vieš. Mm-hmm. A toto bolo asi takto nejako a v podstate, jak si potom odišla, však nás zabavili, že máme skúšať nejaký tanec, že si máme nacvičiť taneček, aby sme vám ho potom ukázali a neviem čo. No a potom zrazu zistíme, že ste tam není. Tak hovoríme, že OK, v pohode, vieš, potom sme mali chalani taký nejaký rozhovor medzi sebou, že kto si je istý, že kto si není istý svojou babou, alebo že on chce vymeniť, tak nech zdvihne ruku. No tak jediný, čo bol, tak jasné, že sa prihlásil Dano. Mm-hmm. Nikto iný. Vieš? A ono to aj tak vyzeralo, že v podstate celý deň sme mali, kámo, to si nevieš predstaviť, jaké ticho zrazu bolo na celej vile. Kámo, tie dni, keď tam neboli ani, vieš, bomšelky, boli sme tam len my, to bolo normálne, že raj zrazu. Tam bolo všade ticho, ty si mohol presne zobrať knížku a čítať si napríklad. Vieš, a že úplne, že vypnúť a fakt sme ani nemali pocit, vedeli sme, že proste prídu nejaké baby, ale normálne, že ten moment bol taký špecifický, že to že máš klid proste. Vieš, že, lebo ty tam máš furt nejaký hluk. Ty aj keď ideš spať, tak máš hluk. Lebo niekto šuchotí, potom si šepkajú a tak ďalej. A niekto tam honí. A sa držia za péro a píču. Let's go, baby! A to bolo až potom, ale akože ide o to, vieš, že zrazu tam bolo že ticho. A to bolo tak satisfying, vieš, celkovo, že normálne my sme si zrelaxovali, vieš, užili si to a tak ďalej. Aj keď samozrejme ste nám chýbali. Ako babi.
Já bych chtěla k tomu říct, že já jsem říkala, že jsem 100% ready se ti otevřít. Já nevím, jak přesně jsem to sformulovala, nechci se tady obhajovat, ale byla jsem připravená na to se ti jakoby otevřít i s těma minulýma vztahama. Hej, že my jsme se ještě a... nedostali do té fáze toho, že bych se ti otevřela natolik, aby si ty se mohl na mě navnímat a jako vycítit, co je pro mě správné a špatné. Áno, ale pre mňa to bol signál, že já vím. Já vieš, neříkám, že proste, že to je keby sa niečo stane, takže si nevybereš nikoho iného. Určitě, vieš, já se tímhle neobhajuju. Já si myslím, abych řekla pravdu, tak to mě mrzí za prvé. A za druhé, mně to bylo podané tak, jakmile jsme odešli, že prostě diváci asi nějakým způsobem nevěří v nás a že jsem byla vyhlasovaná z toho důvodu, že prostě to tam není a že z obou stran, že tam diváci vidí něco víc a že druhou šanci na lásku už nedostanu. Takže já jsem měla už od začátku, co jsem tam šla, prostě brouky v hlavě, že jak už nedostanu druhou šanci na lásku, jakože, že si mám fakt jako vybrat někoho jiného, protože to tam jako nefunguje. A vlastně jsem začala věřit těm ostatním věcem, než nám dvou. A myslím si, že z mojí strany já jsem fakt říkám, kdyby tam byl den navíc nebo dva, tak by všechno mohlo být úplně jinak. Ja som tiež toho istého názoru, že keby ten Kasámor prišla o jeden deň neskôr, tak je to tam úplně niečo jiné, vieš? To by třeba nebyla ani Spicy Talk. No, třeba. Díky bohu. Že já jsem fakt jako měla v hlavě furt nějaké nevyřešené věci, furt jsem nějakým způsobem tomu nevěřila a z každé strany jsem ke mně dostávaly úplně špatné věci na ten vztah a vlastně jsem přestala nějakým způsobem nám věřit a hlavně protože, řekněme si pravdu, jakmile jsem dala na tu Kasamor, tak každý ten kluk tam byl nabrýfovaný a každý ten kluk do mě hustil a valil proti tobě. Vlastně věděli přesně, co mají říkat, aby nějako zmotali a aby přesně píchli na ty citlivé místa. A já v ten moment, jak jsem byla úplně na špatném té úrovni těch emocí, tak jsem jim věřila prostě a mě to dělalo dobře slyšet jakoby, OK, takže nejsem jediná, která to vidí a vlastně jenom přikyvovali na ty moje issues, které jsem měla a jenom mě krmili. A mě to doteď jako mrzí, protože ten průběh té Casa Amor, kdyby mi i vlastně musím říct, a to nemyslím špatně, tak všechno bylo proti nám, nějakým stylem vlastně proti našemu páru, že i kdyby mi pustili třeba jenom ukázku toho, že ty jsem se na to dívala zpětně, že si nechtěl ani pusu na pusu a chtěl si pusu na líčko, tak to změní celý průběh toho, jak já se tam chovám a uvědomím si opravdu, že i ty za to chceš bojovat, ale jediné, co mi bylo řečeno a puštěno, bylo to, že ty se o mě tam vůbec nebavíš, že se mnou že mě vůbec neřešíš a že tam si prostě s nějakou 33letou kozatou babou, a která má 2 vysoké školy a ze kterou si prostě mega rozumíš. Takže já jsem byla v té pozici v takové, že jsem, jelikož prostě mám problém s důvěrou a to už je můj problém, za to nemůžeš ty a nemohla si za to nikdy ty, to je prostě komplex, který mám já v hlavě, který se postupem času zlepšuje, sám víš, že jsem s tím bojovala a nějak jsem se z toho dostala, ale tohle mi hrozně narušilo tu důvěru a vlastně jsem nevěděla do poslední chvíle, za to udělám. To nebylo, že bych byla rozhodnutá celou dobu a tím, že mi holky podporovaly dost v tom rozhodnutí, holky mi říkaly, že to je správné, tak já jsem prostě, nikdo tam nebyl, kdo by mi jakoby řekl racionálně, hele, prostě on tam bude sám a nebude tam s někým jiným. Spíš mě holky podporovaly v té mojí jako myšlence. Čak, ale to o tom je taká Sámor, vieš, že ty keby si dopredu vedela, že ja tam nebudem mať nikoho, tak ty si nikoho nevybereš, vieš. Myslel jsi, že s někým dojde? A potom videu, áno. Vám pustili co za video? No, nám pustili vlastne zostrih, ktorý bol 10% Ema a 90% Domča. Jak se tam s nima baví, s těma klukama? No, jak do nej idú, vieš, všetci. Jo, všetci traja boli, tuším. Jo. Že Dan, Maťo a Nathan, že išli bomby. Nebe je růžové, ano, Domy, správně, ano, nebe je růžové, ano. Hej, no. Čiže... Já to říkám jako za sebe, když jsem se na to díval, já jsem se za ně styděl. Říkám, ale vieš, že chalan, aspoň takto to bolo zostriané, však ja neviem celý priebeh, ale mňa čo potom tak fascinovalo bolo, že oni si vlastne vybudovali náklonnosť alebo taký ten pohľad, alebo aby vstúpili v očiach Domči cez to, že hejtili mňa. Přesně. No, a nie, že on, vieš, že ja mám nejakú personu, ako bombshell, vieš, a idem po tomto. Jejich persona byla, že jsi špatnej. Jo, to byla jejich persona. A já jsem to vůbec jako... Papadušky, hej? Jak to tam papa? Na to jsem třeba vůbec jako nevěděla vůbec, jakože zpětně jsem na to koukala a je to fakt jako hnus a i litu fakt jako za to se ti i doteď omlouvám, za to, co se stalo, bohužel to nemůžu vrátit zpátky, ale my víme,
jak to bylo a jsou to věci, které nemůžeme úplně zmiňovat veřejně. Máme nějaké prostě smlouvy mlčenlivosti, ale Já to řeknu. my jsme se jako o tom bavili častokrát a spíš fakt mě mrzí ten moment, že já jsem vlastně potom, to už jsem říkala i v našem, že já jsem potom, co jsem se zvedla, to bylo úplně poslední chvíli, Emma stála třeba už fakt jakoby řekla svůj důvod a toho kluka, já jsem tam furt seděla na tom místě a furt jsem řekla, že to nechci udělat. Jsem řekla Kice, že já to neudělám. A Kika na mě byla taková, že ale však říct se podle toho, co jsi tady říkala, ne? Aspoň jednou se říct jako podle sebe a já úplně OK, tak jsem stala. A neuvědomila jsem si v ten moment, že co jsem to fakt jako udělala, jakmile jsem řekla ten důvod, tak skončilo ohniště a já jsem říkala, že to prostě chci přetočit a že to prostě dělat nechci. Že jakoby, že na to vilu nemůžu jet. Jakože takhle. Že prostě fakt jakoby, že jsem se zhroutila úplně, jako brečela jsem tam nonstop a říkala jsem, že tam prostě nechci jít a oni mi říkali, to nemůžu asi říct, ale říkali, že... A tak to, že jsi to chtěla přetočit, to je prostě co jsi řekla. No. Ale takže instantně si toho litovala. Instantně jsem toho hned litovala a vlastně proto jsem i brečela. Když jsem došla jakoby s tebou a říkala jsem ti ty věci, jsem říkala, to nebylo, že bych switchla už hned jenom na tebe, co jsem ti viděla, ale já už jsem switchla v moment, kdy jsme byli na kasámo. Tak, teď sedíš u ohniště, jo, všichni chodí, všichni kluci tam běhají za svýma holkama, teď jde domča, vyjde s někým. Co se ti honí v hlavě? Kámo, v prvom rade tak my sme nejako vedeli o tom, že ak by tam mal dojsť Nathan, tak že pôjde po domči. A tým, že vlastne došla Emma s Nathanom, tak ja som mal, kámo, takto malú dušu, vieš, že OK, tak teoreticky je šanca, že s nikým nepríde, ale potom, že ale prečo by ju poslali poslednú, len kvôli tej dráme, vieš, že ja tam čakám jak cicina a ona by došla sama, vieš, že proste to nesedí, reálne mi to nesedí, vieš, ale akože z tej dramatickej stránky by mi to dávalo zmysel. No jasne, no. No a potom prišiel vlastne s Maťom a ja pozerám, že OK, tak som skončil. Čiže... Vedel snad, že ideš domu? Ale vieš čo, napríklad ešte keď sa u nás pri ohnisku pýtali, tak to bolo také, že kto sa chce postaviť, tak normálne som mal asi tak, lebo Dano tiež dlho stal, a som mal taký, že OK, ja sa postavím. Len z jedného jediného hľadiska, že by som možno, že trošku inak narušil, vieš, tie plány, keď to takto poviem, hej. Ale inak potom si vlastne hneď spätne, že kámo, išiel by si proti sebe a hlavne nemám 100% istotu, že domča s niekým príde alebo nie. To musí byť strašný, jak nevíš a jenom čekáš. Vieš, čiže vlastne som nechcel ako keby že riskovať túto stránku, že by som... A keď som bol viac menej presvedčený, vieš, že som to mal na nejakých 80-90%, že s niekým príde, tak hovorím, že OK, tak jebať na to proste. Obetujem sám seba, keď tak, vieš, a že nebudem riskovať to, že či proste niekto príde alebo nepríde. Že príde s niekým alebo nepríde. Takže som bol taký, že som mal na piču náladu, potom došiel Nathan, že OK, mám možno, že nejakú, a potom, že dobre, však došla s niekým, tak končím. A tým, že vlastne pravidlá sú jasné pri tej Kasámor, tak som vedel, že idem preč, vieš. A hlavne to bolo strašne hádam, 4 hodiny ráno bolo, keď som vlastne, keď sme celkovo ako keby, že dotočili ten celý deň, alebo možno, že mne sa zdá, že aj 4:30 a potom vlastne, čo ma odviezli z vily, tak bolo možno, že 5 hodín ráno, keď som sa dostal na hotel. Takže a to bolo také, že OK, že ešte stále som len spracoval niektoré veci a potom, jak sa vyspíš a jak si zrazu na hoteli a sám a bez telefónu a vieš, všetky tieto veci. Na jednej strane to bolo, že úplne som dostal také precitnutie, vieš, že ono, že dobre, tak to skončilo, vieš. A na druhej strane aj taká úlava, vieš, že už si není pod tým permanentným emočným tlakom a kamo, ja som sa mohol ísť prechádzať von. To musí byť úlava, jak debil. Ja som nič iné nerobil, jak som bol na tom hoteli, len som chodil. Že na jeden deň som išiel proste na jednu pláž, na druhý deň som išiel na druhú pláž, ja som nachodil, hádam, 40 000 krokov za deň. Ale to bolo tak oslobodzujúce, lebo tam proste nemáš priestor, nič. Takže toto bolo, že toto mi pomáhalo, vieš, nejako vietrať hlavu alebo niečo. Jasne. Myslel si, že sa vrátiš? Dúfal som. Ja som to taky doufala, upřímne. Dúfal som v tom. Věděl si, že je petice tady? A vieš čo, počkaj, ja tu mám niečo špeciálne, myslím si, že ty si to doteraz v živote nevidela.
že... On si na nás něco připravil? Nie. Toto bolo, že čo som ja robil, keď vlastne som bol ako keby, že úplne, že sám. Uh-huh. A toto nemalo vidieť, ale tak ako whatever, dropnem to, lebo však sme za dobré, sme kamoši a toto ťa akorát tak môže len... Tam video, kde ti nadává. Nadává, podľa mňa. To ťa môže len pobaviť. Ty vole, to som zvědavý. Mám stres. Hej? To je dobré. Čekaj, kde to je? Já jenom řeknu, že ono se pak dělá i petice. Ja viem, no. Počkej. Vrátí. Vydržíme. Kurník, kde to je? Nebojte diváci, ukážem vám to na kameru. Boli sme vlastne v takej lokalite som bol, kde bolo, že vôbec, že nič, len strašne veľa kameňov a boli tam akože takto, hej? Ty vole. Dívej. Lava Island 4, domy, srdíčko. Ne. Zkus to ukázat na kameru, on to přiblíží. Ne. To si udělal? To bolo v momente, keď vlastne ja som bol ešte na onom, na tom, jak sa to povie, na hoteli, vieš, a ešte som ako keby tak nejako dúfal, vieš, že by som sa tam teoreticky mohol vrátiť, vieš. A tým, že som tam mal zrazu strašne veľa voľného času, tak mňa v tom danom momente akože nič iné nenapadlo. A že však spravím toto, že keď tak vieš, že whatever, aj tak sa to k nej nedostane, určite, vieš. A to si udělal kam? Čo, len jak kam? Jakože to bylo někde pod vilou, nebo za tvým hotelem, nebo kde to bylo? No, to bolo po ceste asi 15 minút, vieš, že ak som chodil dole, lebo ja som bol vlastne hore, ako keby, že úplne hore v jednom z hotelov, ktorý tam bol. A na to, aby som sa dostal vlastne na pláž, napríklad na tú, na ktorú ste chodili, no, tak sa išlo vlastne asi 15 minút dole kopcom a toto bolo po ceste. Ja. A toto bolo po ceste. Takže, a to si necháme, takto nebudeme to ukazovať, ne? Netreba to ukazovať. Takto medzi nami troma to je celkom. No pekné diváci, romantická. Tak vím, že jakmile si odjel, tak tam bylo úplné prázdno pro mě. To byl moment, kdybych prostě někoho, nechci říct, ale prostě smazala z mé existence a vlastně když se něco prostě stane, asi v nějakém vztahu, tak to má šanci vyřešit a prostě můžete se nějak pokecat, pobavit, zavolat a víš o tom člověku, ale já jsem vůbec neviděla nic. Já jsem byla v takové prázdnotě, že vlastně nikdo se tam se mnou nebavil, holky teda jakoby se se mnou bavily, protože mě jako podporovali celou tu dobu a pamatuju si, že jsem prostě doufala v to, že fakt jakoby tě vrátí, protože jakmile si odešel, tak já jsem nenavazovala s nikým žádný kontakt jakoby s kluku, já jsem prostě tam byla fakt jako single celou tu dobu, byla jsem v páru, no mě ho bylo líto, já jsem ho fakt jakoby, ale já už jsem ho odstřihla v tom autě, jakoby já už v tom autě jsem jakoby věděla, že tu situaci nechci a prostě mi ho bylo líto, jako fakt jsem ho ponížila brutálně. I když jsme tam stáli, tak on se mě chtěl držet, já jsem ho tak odstrkla, nebo potom chtěl cokoliv. On mi masíroval nohy a mě to bylo úplně prostě líto, protože on fakt se snažil, ale já jsem prostě měla uzavřené absolutně srdíčko na to, že prostě nechci vůbec jako navazovat žádný nový vztah a fakt jsem doufala v to, že se vrátíš, hlavně protože hned druhý den udělali vlastně tu party a tam bylo, že druhá šance na lásku. A já že tyjo, že by mě měli tak rádi, že ho vrátí po jednom dni. To není možné. Bum, Vicky Tadeáš. A já že Vicky a Tadeáš? Co tu dělej? A vlastně jsem furt doufala a furt jsem doufala, dokud prostě už jsem se vlastně v jednu chvíli i vyhlasovala. Že teda jsem už nevěřila tomu, že se vrátíš. Tak jsem řekla, že hlasuju za sebe a že jedu domů. A že jediný důvod, proč bych tady mohla zůstat, je prostě Dušan. Jako to tam nebolo takto strihnuté, ale okej, ja som to pochopil. A potom na druhý deň si povedala, že chceš spraviť hrubú čiaru za mnou. a hneď celý deň s Danom. Hej, ale musím říct, že... Abych řekla pravdu, tak to bylo hlavně z toho důvodu, že už tam byl fakt velký nátlak a už se začalo řešit spousta věcí. Sranda je, že keď som odchádzal, tak som povedal Trabovi do ucha, a že nech sa o teba postará. Že reálne, že... A on sa tak na mňa pozrel a ja, že vieš, že ono, že proste tam to bolo také, že nie, že som dúfal, ja som, teda áno, dúfal a v tom to bolo také, že
že vedel som, že to bude ťažké, vieš, pre teba a aj pre ostatných, lebo presne sme sa o tom rozprávali, že nikto neveril tomu, že by si tam niekoho priniesla. A potom tam boli vyhlásenia, že proste s tebou skončili a tak ďalej. Vieš, že kebyže si niekoho prinesieš. Lebo ja som tam mal fakt tie kamarátske vzťahy silné. Vieš. Takže tak. Takže jsem vlastně řekla, to bylo hlavně z důvodu, že už to byl fakt jakoby psychický nátlak velký, že vlastně všichni řešili to, jestli se vrátíš, že už se nevrátíš, potom, že se zase vrátíš. Keby si to možno nepovedal, tak by ma naozaj vrátili. Takže to posrala. Ale to je len hypotéza. Ne, já si nemyslím. Tak kvůli tomu, že Že celkovo keby, ale to je len, to je jedno. Já si myslím, že... To jsou nějaký insidy, co nevím. Akože v konečnom dôsledku... Já si myslím, že prostě by tě nevrátili. Ať už... Ako je to já si myslím, že by to bylo za prvé moc, vlastně by opakovala se historie, co byla Chris a Majka. Jo, no, že by lidi nadávali. A spíš jako si myslím, že ten náš pár fakt jako rozdělovali od začátku, a to nemyslím špatně nějak vůči produkci, ale myslím si, že my jsme měli strašně moc zkoušek, strašně moc náročných věcí a ten náš pár byl takovej, že jsme byli hodně silní, mezi tím, co já jsem si myslela, že vůbec nejsme silný pár, což jsme byli a prostě tam byl zkreslený úplně pojem o nás. A že vlastně třeba Kiki a Trabo měli málo zkoušek oproti tomu, co jsme měli my. Nás buď někdo rozdělil, nebo jsme byli od sebe 4 dny, nebo jsme prostě měli nějaké issues, nebo se něco vytáhlo ve hře. A bylo to jako pro oba, i pro tebe neskutečně náročné, myslím psychicky. A i to, že musím fakt ocenit to, jak se to ustal, ten odchod z Casy Amor. Já jsem fakt jako se bála tvé reakce typu, že jsem měla v hlavě, nevím proč, že budeš nervák a že vlastně se stane nějaká ne, že dětinská, ale nevhodná reakce. Ale fakt si to ustal jako muž a fakt se zachoval jako správný muž a to mě vlastně velmi jako ujistilo v tom, že jsem udělala fakt jako kravinu a že jsi fakt jako muž. A že mi to udělalo spíš klid na duši. Že jsem si fakt jako by dala pryč to, že se chováš nějak, jak jsem měla já, nějaké overthinkování v hlavě, že se to úplně smazalo. A fakt to bylo krásné. A musím říct, že i přes to, jak jsem ti ublížila, tak se mi líbilo, že si neměl vůči mě odpor, ale věděl si, že to je prostě poslední šance na to třeba i v té koupelně, kdy se můžeme rozloučit, že jako nějaký chlap mě mohl rovnou poslat jako s prominutím do hajzlu. A ty si tam byl pro mě oporou, i když jsi odcházel, takže za to ti děkuju. Já si myslím, že jste měli hlavně tolik zkoušek, protože prostě jsi doma jaláč, že kdyby Duško byl jako v páru s někým jiným, takže ho nechaj bejt, protože chápeš, prostě máš tu sledovanost, všichni to hrotili, taky se tomu začátku říkalo. Hlavně jsem hodně rychle ovlivnitelná. Ale Love Island a věděli prostě, že z toho budou ty TikToky a tady ty věci a že když vás rozdělí, tak to bude to, takže proto si myslím, jako víš, že to hlavní bylo. A já mám poslední věc na Love Island, než půjdem dál. Mě zajímá, jak si vnímal to vlastně Domča na začátku a vždycky to říkala, i mě to říkala, že ona není taková, co by ve vile něco s někým měla něco víc. Že prostě ne. A vlastně i tobě to tam říkala a tak to vypadalo, jako měli jste se k sobě, ale nepřekročilo to takovou tu hranici. A jak se ti pak vnímalo třeba na Hideaway nebo na to, že se chcou držet za... Tak napríklad... A Minju? A Minju. Čo sa týka tohoto, tak bola fáza, že sme sa aj o tom porozprávali, že čo keby náhodou prišla Hideaway. A ja som ten človek, čo na nič nikdy netlačí, vieš, že, a hlavne nikoho do ničoho nenúti, vieš. Tým, že vlastne sme sa viac menej rozprávali o tom, že by bol konečne priestor o tom sa porozprávať o niektorých veciach, na ktorých vlastne Domča nechcela hovoriť pred kamerami, alebo na mikrofón, alebo tak, whatever. A proste ten Hideaway, aj keď sa to možno, že veľa ľuďom nezdá, tak je to jediné miesto, kde sa dokážeš v súkromí porozprávať, vieš. Až na tú obří kameru, co tam je na postelu. A obří mikrofon. Ale že vraj sa to dá nejako obísť. Ja neviem, ja som len počul. Dá. No. Jo, tady expertka říkala vlastně, že na to hodila to. To všichni. Čiže vlastne ja som to vnímal takto a potom vlastne, však keď aj išla vlastne dostala Hideaway, ono to bolo strašne obvious z toho, jak to vlastne produkcia riešila, no, že jasne. hneď ste dostali randičko, čo Kika nemala rande, odkedy vlastne boli spolu, vy ste dostali skorej, vieš, to rande. A potom, že ste dostali nejako Hideaway a tak ďalej. Tak ja som akože bol v tom, že ja som to neriešil, vieš. Lebo aj tak stále vieš a máš takú
taký pocit toho, že aj tak to, čo sa tam stane, tak je 20% z toho všetkého, čo sa tam reálne deje. Ale potom úprimne, akože keď som počul to, že chceš ma držať za piču, ja ťa klidne budem držať za pero, alebo niečo v tomto zmysle, ja pozerám, že čo? Že aj najbem. A tak to bolo, moja reakcia je autentická, je to vlastne u kamaráta v podcaste. Jo, vlastne tam si to videl poprvé. Tam som to videl poprvé. A hlavne, akože, tak to nie. Ja som to videl prvýkrát vlastne normálne, že na Vojo. Hej. Ale tam ten zvuk nebol, vieš, taký a bavili sme sa s partiou, čiže som to vlastne ako keby, že len si tam niečo hovoria, vieš, ale potom, keď on mi to pustil a pustil mi to s hentým zvukom, ja, že tebe jebe. To čo? Tak akože pre mňa to bol šok úprimne, lebo ja som vedel, že čo hovorila mne Domča a vlastne čo potom vlastne bolo dané dolné do telky. Mohu se obhájit, prosím? Ne. Prosím. Mohli by sme ísť ďalej? Ne, já bych se chtěla obhájit. Prostě se chtěla držet za péro, prostě jdeme to dál. takhle nebylo. Ano, they did me so fucking dirty. Ono to všechno směřovalo k tomu hideaway přesně, že v té zprávě jsme dostali, ať už jakoby my nepohoršujeme Pavla a oni vlastně nám pustili jinou nahrávku, než pak byla v televizi na tom Radio Night, kdy jsme dostali tu hideaway. A já jsem tomu fakt vůbec nerozuměla. Tam bylo nějaké mlaskání a potom tam bylo něco, že jsem se dělala srandu, že levý pisk, pravý pisk. Něco v tomhle stylu. A protože já furt plácám jako špatné, nevhodné narážky. A vlastně si pamatuju, že jsem byla v šoku z toho, že jakoby proč my máme porušovat Páju, když Pája a jiný tam dělají nezbednosti 2 dny v kuse. A musím dávat špuntíky do uší, abych to neslyšela a řeším to s Vikinou vedle v posteli. A potom jsem se na to koukala a říkala jsem si, aha, tak to je co, že já si fakt neuvědomuji, že my, kdyby se tam něco odehrálo, tak víš, že se o tom nebavím určitě nahlas. A za druhé to bylo spíš si myslím, že jsem jakoby říkala to, co jsem nějakým způsobem viděla z té druhé postele a dělala jsem si z toho jako srandu, protože to byla fakt jako vtip, nic se tam v ten večer jako neudělalo. Ale bylo to takové, že už si myslím, že začali dělat tady tyhle naschválky, protože už já jsem dělala naschválky trošku, takže moving on. Vieš, ale to bolo, že my sme všetci vedeli o tom, že keď nemáme porty, tak sú tam mikrofóny. Jednak boli viditeľné niektoré veľké, ale potom ty máš vlastne hneď za postelou ďalšie mikrofóny. Madraci. A ja len, že to, ale však to nemôže byť, vieš, že sú není sprostí, vedeli o tom, že sú všade mikrofóny a tak ďalej, ale že ono to tak pôsobilo, jak keby ste si to fakt, že veľmi šepkali, vieš? A že mezi tím já tam sedím takhle a říkám mu to jako ze srandy. A že kurva, že ono to je, že až takto sú senzitívne tie, vieš, tie mikrofóny nastavené, že počujú aj takéto jednoduché. Vieš, že já si myslím, že jsem tam říkala horší pomluvy a věci, jakoby třeba od té postady vedle, které by mohly dát ven a šeptala jsem to, ale nebylo to tam. Takže že Pája vypustil prostě toho dračíka trošku a slyšela jsem trošku... Buď konkrétna. Co tam dělal? Takové, tak trošku ho svěděli nohy. Noha. 3. Okay. Takže Pája tam dováží. Toto mi nestačí, ja chcem vedieť viac, ja som tam nebol hlavne. No tak prostě Jenny a Pája z ničeho nic. Tak ten večer to bylo tak, že jsme tam leželi, jo. A z ničeho nic slyším prostě líbání, jsou zakrytí peřinou a já jenom tak to ne. A z ničeho nic. Fakt jako ticho, všichni spinkali a z ničeho nic slyším. A já. Tak buď mu je fakt hrozná zima na ruce, nebo Jenny si ohřívá ruce na něčem jiném. A dělala jsem si z toho srandu a hned jsem se vzala Vicky na balkon, tam jsem to řešila, vrátila jsem se zpátky a my jsme jakoby s tím danem se tam odehrála pravděpodobně ta scéna, kdy jsme si z toho jako dělali prdel. Takže se tam prostě děli už potom věci, no, jakože byli jsme v postavě mezi Tadeáš a Vicky a Jenny a Pavel a my jsme tam jako nic spolu neměli a nedělali, takže jsme tam prostě jenom takhle vždycky leželi, Dano roztáhli před celou postel, jsem nespala a jenom jsem prostě buď poslouchala chrápání, anebo šuštění pod peřinkou a maskání. Top. No. Mňa pobavili hlavne napríklad niektoré zábery, ktoré dávali potom z oného, z postele, vieš, že nejak vlastne bol, že nebol Dano s Gabi, ale bol s tebou, vieš, a
potom vlastne tá scénka, kde Gabi kvôli nejakým veciam, čo ste sa asi rozprávali, alebo je, hej, čo išla dole, že to nezvládla, vieš, že sa na to ako keby že počúvať, alebo pozerať, vieš, a ty, že ja by som sa ho nikdy nedotkla. Alebo takže my by sme sa nikdy nedržali a tam, vieš, tam už len potom ten záber. Ale jakože musím fakt říct, že v ten moment já jsem byla, to se nechci obhajovat, já jsem si to fakt nepamatovala, už jsem spinkala, byla jsem v polospánku a nějak jsem si natahovala ručičku, asi jsem se fakt, jako jak jsem byla zvykla se furt s tebou tulidat s ostatníma. Ty sa tulila ešte s niekým iným ako... Aha. S ostatníma. OK. Jakože myslím bez vztahu. Tak jsem asi fakt jako nevědomky, to už jsem spinkala, fakt nevědomky jsem jakoby asi fakt na něho položila tu ruku, že se dost roztahu v posteli, ale mezi tím, co tam byla Gáby, tak určitě jsme se tam netulili a určitě jsem na něho nešala, nebo že bych si dala prcinku do klínečka, nebo prostě se s ním nějak tulila, ale spíš jsme se fakt jako bavili o celkové té situaci a smáli jsme se jako kámoši ještě v tu dobu. Honzo, rozťahuje sa Domča v posteli? Čo si pamätáš? Ty ale ani nevím. Takže asi ani nie, že? Tak... Ne, spíš... Čo tu na nás skúšaš? Jako ne, asi neroztahuje se. Právě, že jo? Ty děláš, že ne? On nějak kdyby nic nevěděl. Spíš mele hovna. Jo, i mluvím ze spaní. To nevím já však. Takže možná to pérko bylo lidi ze spaní. To bereme jako výmluv. OK. Jakože zadržela. No, to je jedno. Pojďme ďalej. Love Island. Pojďme dále. Je ještě něco, Love co by si chtěl rozebrat, nebo už je to všechno? Tak já bych moving on. Love Island necháme Love Islandem, ať to letí, my točíme 1,5 hodiny už. Máme za sebou. 1,5 hodiny? Love Island je, to bys mohla kecat 4 dny. Takže já mám pak poslední otázku na YouTube. Ty máš jednu. Tak pojď. Tak jo. Co ti na sobě nejvíc vadí a co by si na sobě nejraději změnil? A nemyslím vizuálně, jestli máš něco i jako... Tak ano, ale spíš tak, jestli máš povahově něco, na čem si myslíš, že by si mohl zapracovat. No sa to možno, že zdá, ale ja som není úplný extrovert. Akože viem sa relatívne do toho nejako dostať, ale nie som taký ten, jak Adam, vieš, Štrba. Vieš, že on je fakt výrečný a niečo takéto by som akože rád nadobudol nejaký takýto skill, že to by som zmenil a som miestami lahostajný a taký bordelár, vieš. Čiže... Tak to... Čiže... neviem, práve, že nechcem byť v takomto týme. A proto to zmeníme lidi. A snažím sa akože na tom nejako makať, vieš, že aj viacej čítať, aby som si rozšíril slovnú zásobu a tak ďalej. Takže neviem, asi toto sú také nejaké veci. Tak já tady mám otázečku, na kterou se musím zeptat, když už vás tady mám oba dva takhle krásně při sebe. Protože samozřejmě mám internet, jsem člověk 21. století, čtu články, vidím edity, vidím všechno, čtu infodrby. Takže čítaš aj veci o sebe, hej? No to si píš. No, tak potom víš, jak to funguje. No ale mě by zajímalo, jak vy teda to spolu mezi sebou máte, protože jsou spekulace, že prostě spolu chodíte. Pokiaľ som dobre posledné zachytil, tak sú oveľa väčšie špekulácie, že vy dvaja ste spolu. Tak jak to je? To som nečet. Neodpovídá se otázkou. Na otázku nemůžeš odpovídat otázkou. Takže najprv odpovím ja, potom vy? Jo. Alebo najprv vy, potom ja. Já mám polygoma, jak to říká, polygamorfní vztah. OK. Že tě rád přivedu do týmu. Ne, kurva, to vypadá, že spolu chodí. Ne, jako každopádne, aby sme to uviedli na pravú mieru. To, že sme natočili TikTok spolu, neznamená, že sme spolu. To lidem moc nevysvětlíš. No, to je jedna vec, ale hneď tam boli všelijaké veštice a iní ľudia, ktorí hneď presne vedeli, tak ono to bolo len také, že to bol môj nápad a išlo o to, že som nejak tak tušil, že to môže byť virálne a hlavne tá hudba ma celkom bavila. Takže, a vedel som, že to je ako keby, že in a preto som sa opýtal Domči, že či to chce vlastne spraviť alebo nie a ona povedala, že jasné, že prečo nie, tak sme to jednoducho natočili jednu verziu na jej TikTok, jednu verziu na môj TikTok a tak nejako som sa zviezol. Takže to bol jediný dôvod. Takže ste tak přihodili dřevo do ohně. A to bolo len, a tak ja som vedel, že sa to bude riešiť, no, vieš, takže že budú polemizovať ľudia, obzvlášť keď vlastne Domča potom ako keby sa verejne rozišla vlastne s Danom.
Samozrejme, že nikto nevedel, že jak vydáme toto, tak Dano dá na to o hodinu svoje vlastné vyjadrenie. Jo, to sme teda fakt nečakali, no. Na TikToku. To sme koukali na to video z ničoho nic. Dano sa vyjadril. Čiže ono to bola taký sled udalosti. No a keby nebolo Domči, tak sa na Slavíkov nedostanem. Takže úprimne povedané, ja som sa tam ani necítil, že by som tam patril ako nejaká persona. Vieš, že to mi taky ne. Miestami, a tak Domča je zase, neviem koľkokrát bola vlastne nominovaná. Lidi, ja som predbiehla Daru Rollins. Jo. Nie Vondračkovú? Obojí. Oho. Ne, to nevím, ale vím, že Daru Rollins. Hej, Dara Rollins. Ale já nechápu, ale to znamená, že moje 12 leté já to udělala. Já to jsem od té doby nevydávala. No, povídej, Dyšky. No, že vieš, že ani som sa... Lebo tam boli tak zabehnuté a veľké hviezdy, vieš, československého platna, alebo showbiznisu, alebo tak, a zrazu sa tam objaví nejaký Dušan Kajaba, ktorý mesiac dozadu vyšiel z Love Islandu, vieš, síce s celkom dobrou personou u divákov, ako keby, ale stále nikto, vieš, čiže ja som bol taký, že fúha, ale že aspoň nemusím dávať žiadne rozhovory. A tým pádom vlastne som si asi aj viacej užil toho celého Slavíka, vieš, že tam to nejak so mňa opadlo a ja som bol fakt rád, lebo som tam videl veľa zaujímavých ľudí, na ktorých som sa dovtedy vlastne len pozeral cez obrazovku alebo cez hociakú inú platformu. Takže pre mňa to bolo také, že wow. No Duši, ja musím sa zeptat. No. Dokázal by si představit třeba vztah s Domčou teďka, nebo že byste to nějak vybudovali, nebo tak? Co ty se červenáš? Akože pozri sa, neviem, či to je vlastne len otázka na mňa. No jasne. Je to každopádne ale jestli ty si to dokáže představit. Vec oboch. Momentálne asi nie. A hovorí sa mi to akože takto. To, čo sme si prežili na Love Islande, je super. Ja to neľutujem, nemám vlastne čo a myslím, že sme si do určitej miery boli takouto oporou tam, že aj keď sme si častokrát svojvoľne priťažili, tak sme si ako keby aj dosť pomohli tam nejako zvládnuť. Teda aspoň ja to tak vnímam. A čo sa týka ako keby že toho v reálnom živote, tak je to úplne niečo iné, vieš, lebo ono skrz vlastne tieto veci, že zrazu už máš povinnosti a tak ďalej, hlavne ja som v Bratislave, Domča je v Prahe, tak by to bolo už len z tohoto hľadiska komplikované, lebo tým, že vlastne mám nejaké náväznosti vlastne v tej Bratislave, ktoré neviem len tak zahodiť, tak je to o to komplikovanejšie. A momentálne to nemám tak rozbehnuté biznisov, aby som si dovolil platiť 2 byty napríklad, hej, keď to takto poviem. A na druhú stranu Domča je super baba. Myslím si, že niekedy v budúcnosti ja nerad hovorím alebo dávam nejaké stanoviska dopredu, lebo sa snažím vlastne fungovať na základe toho, že ako fungujú pocity a tak ďalej. Tým pádom neviem sa k tomu nejakým štýlom úplne jednoznačne vyjadriť. Teraz je to také, že my sme si, jak túto, tak už aj predtým sme si vyrozprávali tie veci a povedali si, že ako to reálne bolo a myslím si, že sme fakt akože kamaráti a dobrí kamaráti, lebo ako som začínal, tak sme si niečím prešli už na tej vile a do určitej miery sme sa spoznali, čo je super. A to nevieš len tak zahodiť, a tým pádom vlastne ja ju vnímam takým štýlom, že keby ona niečo odo mňa potrebovala, vieš, tak mi nerobí problém ako keby jej s tým pomôcť. Jasnačka. Ale to, či by som si s ňou vedel niečo predstaviť, myslím si, že by bola lepšia verzia toho, že fakt budeš mať nejaké dobré kamarátstvo a keď tak potom niečo začneš riešiť. Ale nechcem to nejakým štýlom špecifikovať, uvidíme, že čo bude. A takisto ako mám ja slobodnú vôľu, tak má aj Domča slobodnú vôľu, takže to nie je o tom, že či si to ja viem predstaviť, možno ona si to už nevie predstaviť, vieš, vybavené, no jasné. OK, tak Domy, poď. Tak 8. otázka. Je to 8. otázka. Jo, my jsme to přehodili, takže
Poslední otázka. Tak poslední otázka na YouTube je, už se teda nějakým způsobem pohybuješ na sociálních sítích a už jsi měl nějaké spolupráce, tak kolik jsi nejvíc viděl za spolupráci? Neříkej jaká, když už budeš chtít říct. Akože nie je to veľa, lebo doteraz, akože mal som nejaké ponuky, niektoré vyšli, niektoré nie. A zatiaľ, čo už vlastne som dostal ako keby, že vyplatené, tak som už niečo dostal. Je to, povedzme, nebudem hovoriť konkrétne. Nebudem konkrétny. Nepríde mi to vhodné vlastne, aby som bol konkrétny. Ale a je to aj dôvod, prečo vlastne sa nejako nehrnem do zamestnania momentálne, alebo respektíve sa snažím fungovať takto sám na seba, lebo sú to veľa lepšie peniaze, ako to, čo človek dokáže zarobiť na tom, alebo v tom odbore, v ktorom som bol ja, za mesiac. Teraz nehovorím, že mi to nahradilo úplne celý príjem toho, čo som dokázal zarobiť, ale spravím 2-3 spolupráce za mesiac a mám to, čo som mal vlastne z oného, z 120-hodinového zamestnania, vieš? A vyhovuje ti to takhle teda více, ty spolupráce? No, nevyhovuje úplne, alebo vyhovuje, tam je tenká hranica medzi tým, lebo viem, že počasie, kebyže som v tom zabehnutejší, tak to bude pre mňa viacej easy ako teraz. Tým, že vlastne začínam od úplnej nuly, tak je to pre mňa niečo, čo napríklad by ste spravili vy dvaja behom pol dňa, tak ja sa na tom trápim 2 dní. Napríklad, vieš? Ale že súvisle, že jednoducho rozmýšľať, a ja som není úplne kreatívny typ človeka, ktorému by nápady išli takto. Tým pádom je to pre mňa proste väčší boj. Takto na začiatok by som povedal, vieš, že... A určite lepší, než chodiť 120 hodín do práce. Hej. Počkaj, neviem, či som práve netrepol sprostosť, lebo počkaj, koľko sa chodí? Máš 20 hodín týždenne, no a keď máš 4 týždne... Tak 80 hodín. No, okay. Aby som nebol úplne akože za debila. Třeba si dáváš přes časy. Tak, ty možná můj táta udělal třeba kolem 110 hodin nebo něco takového. Když chodíš na 12, to máš kolik? 12, no to má 60 hodin. Ty vole. No OK, nechme to tak. Dušky, děkujeme, že jsi tady dorazil. My končíme na YouTube, samozřejmě máme spicy otázky na Hero. Teď už začne teda ta spicy část, nebo to necháme na prostě? Uvidíme. Děkujeme, Duši, že jsi moc dorazil, na to bylo příjemný. Můžeš zkázat nějakou message lidem, kterou máš, tam máš Zoom, takže... No, každopádne, vy, čo ste sa dostali až sem, tak veľmi pekne ďakujem. Či už len za podporu, ktorá mi bola daná v rámci Love Islandu, alebo hlavne, jak som vyšiel z vily, lebo mi to fakt uľahčilo ako keby taký ten život po. A ostaňte nejakým štýlom v pozore, lebo akože snažím sa v tom orientovať a niečo chystám, takže chcel by som sa vrátiť naspäť nejakému tomu kontentu fitness a lifestyle. Uvidíme, jak mi to pôjde. A uvidíme, no, celkovo, že čo bude moje kreatívne ja schopné vyprodukovať. Dobře, děkujeme moc krát za účast a děkujeme moc krát, že jste se koukali až sem. A my se jdeme vyhranout ty nejvíc spicy otázky ever na Spicy Talk Hero Hero. Takže dávejte odběr a my se vidíme. Zatím. Mě zajímá, jestli máš nějakou zkušenost s drogama. Tráva není považovaná jako tvrdá droga. Kdo z influencerů ti nejvíc vadí? Co ty, Adano? Jste v pohodě? Duši, kdybys mohl mít s kýmkoliv jednu noc, s kýmkoliv na světě, kdo by to byl? Hej, musí to byť holka? No, jako nesoudíme. Nesoudíme, everything's open.